ونايم دوكال هزل يا مربح هزل فلك يا مربح Azul Flawen. Augustin, salut. Voilà, Augustin en renfort. Ouais. Renfort. La journée là. Ouais, sinon j'aurais été seul. Pris une واحد seul. C'est par pitié, Adalil. Par pitié. Oh non, ratez, je faut juste rigoler. Non. C'est plutôt par amitié, par solidarité. Ça y est, c'est une journée qui est marquée, c'est une journée kabyle, et tout à l'heure, j'étais un peu triste. Même j'avais fait un post où j'avais dit que j'étais un peu triste, que j'ai honte d'être kabyle lyonnais, parce qu'à Lyon, on ne fait rien. Et tout d'un coup, l'opportunité d'aller lui faire appel, et je suis là avec lui. On passera la soirée tous ensemble. J'espère que c'est les nombreux du Nord et vous allez intervenir. Ah, il y a des choses qui se passent à Lyon, Augustin. Oui, il y a des choses, mais pas celles auxquelles j'aspire. Voilà. Je suis indépendant. Voilà, on va dire bonjour à nos amis, auditeurs, auditrices. Bonjour à toutes et tous. On salue ceux qui sont à l'écoute. Apparemment, Tassi Glen à l'écoute. Bon anniversaire à Ifadela. Si elle est à l'écoute, on lui souhaite un très bon anniversaire. Joyeux anniversaire. Voilà, Seigneur, beaucoup de bonnes choses et que du bonheur. Voilà. Un petit coucou à toutes celles et ceux qui nous écoutent. Saïd, mon ami du côté de Bourg-en-Bresse, Mohamed Imazatan Laranathan à l'écoute, Yassine Lutchi, Gathir Athen, Samia Taqabailith, Wiza également, Wiza, Jamal Debash, Younou Mazir Dgharadeith, Namzlavé, un très grand artiste, qui a d'ailleurs même une fille qui chante très très bien Amira. Seigneur Azul, du côté de Tizi Ouzou. Notre ami également, Mikassem, qui est. On salue également toutes celles et ceux. Chose moderne, je ne connais pas trop, donc c'est pas grave. Bonjour à toutes celles et ceux également qui nous écoutent c'est un peu partout. Farid Ivorani, Sarah Ilzayer, Youssef Gathirasen, Hakim Libouzgan, voilà, toutes celles et ceux qui nous écoutent d'habitude, on est avec vous. Augustin, normalement aujourd'hui, ouais, cette soirée, on est là avec vous et soyez avec nous. On est là pour un seul but, c'est être et pour notre terre. كل يوم نشاهد سي الجهاز سي افوز دكفوس تاعكم تخفف voilà. C'est ça, Augustin. Regarde, nous voilà, Tikli, puis aussi, j'ai envie qu'on revienne également sur ce qui s'est passé du côté d'Athir Hassan. On a arraché un drapeau kabyle en pleine journée, aux yeux à la vue de tout le monde. Bon, voilà, il y a une question qui se pose. Est-ce qu'on est vraiment prêt pour avoir un État kabyle lorsque deux énergumènes arrachent un drapeau en plein cœur de la Kabylie? Moi, c'est la question que je pose. A-t-on vraiment les moyens de notre politique, tout simplement? On essaiera d'en parler avec nos militants. Dites-moi, tout simplement. Voilà. Augustin. Oui, certes, on écoute. Et franchement, de mon point de vue, un sujet pareil, je l'aborderai même pas, parce qu'on sait très très bien, toutes les associations sont infiltrées par l'État. C'est aussi l'historique de l'association qui a été reconduite. Donc automatiquement, ils ont voté et voilà. Et c'est un drapeau kabyle. Est-ce que c'est un drame? Moi, je dirais non. Non, c'est un mini-drame par rapport à ce qui s'est passé à Saïd, par exemple. C'est-à-dire que tu as la marche. C'était prévisible. Voilà. Mais il est 500 000 personnes, les c'est sûr qu'ils vont faire ce qu'ils veulent, les flics. Hein. Voilà. Voilà. Pas avec 500 000 personnes, tu vas
que tu vas arrêter la police, hein, ça c'est clair. Ce que vous lâchez la mobilisation de tous les Kabyles, ils feront ce qu'ils veulent, ils vont opprimer, ils vont arrêter. Oui. Et en plus, à Tassidius, mais là, أقلع en direct, أقلع en direct. Augustin, la mobilisation, déjà, il faut que la population sorte en masse. Et puis, Tassidius, c'est un peu partout. Moi, je pense que c'était prévisible, l'arrestation et la marche. Voilà, ils n'allaient pas laisser les marcheurs faire ce qu'ils veulent. Voilà, c'est logique. C'est pour ça, Dalil, cette Khalazine, qui pour moi, la marche d'aujourd'hui, la journée au Assaï, c'est une grande réussite. Assaï, on a réussi à leur faire peur. On n'a pas réussi à leur faire peur, sincèrement. Voilà, on a réussi quand même à ébranler leur quiétude. Ils sont tranquilles. Au jour d'aujourd'hui, commencer par l'exemple, Hitler, que je me rappelle, je suis un peu de la vieille école, les années 80, juste à 20 km. Mais on a 8 clos là, le problème. Voilà, mais aujourd'hui, non. Oui, mais aujourd'hui, non. Aujourd'hui, on est ouvert. Grâce à Dieu, aujourd'hui, ça a les réseaux sociaux, ça a un gouvernement provisoire à Paris qui tape aux portes des institutions internationales. Voilà. Mais pour l'instant, il n'y a rien de concret. Oui, mais... Il y a beaucoup d'effets d'annonce, mais oui, أذكر كان هو ولا شو تقط مارسي ما ترحم ربي قري دمي تملت نشرت سوالت ماشي جنواس وانا ماشي جنواس اراد نبنو اراد نقعد يعني قاعد انا 50 60 سنه فوق روينا ثوره دوبي لانديبوندونس على الساعه تعدى في لانور 62 54 وين النور ديال السن كيسقراهم داك الدوران قرا جايه دارت الحرب لي كابي لي زون في لا غير لي زاراب ils ont une indépendance تعدى في لانور. Tout là, on est en train de faire le bilan. Automatiquement, on محال 50 60 سنة كان d'un coup de plume, maintenant on y regarde, maintenant entre الخالات, mais petit à petit, moi je garde espoir, je suis un optimiste et je suis contre tous les effets d'annonce pessimistes. Alors دقة نبليك خاتون زميلة لا بالك يواشو القبايل يواشو هناك يواشو هناك. Non, je suis désolé. Moi, je retiens que les effets positifs, Assaïr, on les a bousculés. Assaïr, comme quoi on est prêt, on est là à Klarva. Et on sait très très bien, comme quoi ça ne se gagne pas en un jour. Il nous faut du temps. C'est pour ça que je vais relier l'appel d'Assaïr Masfarhat Mane, le journal Siwel, concernant les personnes qui ont été arrêtées au commissariat, plus de 300 personnes apparemment. On appelle à ce que toutes ces personnes, à Chian, leur témoignage, ils vont faire leur témoignage par écrit à Siwel pour qu'on puisse avoir une trace de du vécu qu'ils ont eu à Saïd. Bachir Azkian, là, ça c'est un mémorandum à l'ONU, à Bruxelles. Leur témoignage, il sera dedans. Attention, prenez soin de raconter ce que vous avez vécu. C'est des témoignages qui ont valeur et qui vont être déposés dans le dossier. Pour dire, ماشي واحد وين ماشي وحدنا تايما ساكنين لا نتلاقي كفي نواس et ربح ثفاث داكنا il faut tout simplement كان نامن il faut نامن باللي كازات نتدو ونخضرا العباد نيتصل فلانا العباد غادي قام خاطي يعني واشو هكا في كيد لي بروف في كيد سوسي في كيد سولا العباد هي il faut pas les prendre au sérieux, il faut les mettre de côté. Pour moi, notre but, tous les moyens sont bons pour gagner une guerre. Tous les moyens sont bons. On est des pacifistes, on utilise tous les moyens pour arriver à notre but. Voilà. Mon message est transmis. Pour arriver à son but, il faut y aller en rang serré, machin rang dispersé. On est en rang serré à Dalil, on est en rang serré et c'est en
en transmettant des messages solidaires, des messages intaïmats, qu'on consolide nos rangs. C'est pas en disant on est dispersé. Je suis pas d'accord avec toi. On n'est pas en rang serré pour l'instant. Oui, mais il y a des réalités, il faut dire les choses comme elles sont. Oui, il y a Dalil dans la politique. La politique à Dalil, je suis désolé, il n'y a pas de vérité, il n'y a pas de vérité ou de mensonge. Il y a juste le résultat qui compte. Il faut savoir aussi. Oui, le résultat, Oulash pour l'instant. Mais il a le résultat. Et les mouvements au le Makagi, c'était pareil, Oulash, le résultat. Mais tant qu'on est dans le on est dans l'idéalisme ou dans l'égocentrique de certains. Je suis désolé, on n'ira pas loin. On a des individualistes. C'est vrai. Il y a de tout. Il faut de tout pour faire un monde. Mais, le côté positif. Cette anecdote-là. Je ne t'ai pas dit qu'il n'y a pas de côté positif. Voilà. Cette anecdote, elle me rappelle un truc. La semaine dernière, on a planté des oignons, moi et mon fils, dans le jardin. Des petits oignons. On les a plantés. Viens, on va planter des oignons. Il a dit, tiens, papa, on a planté des oignons. Le lendemain matin, papa. Viens, on va voir dans le jardin, c'est des oignons poussés. Il faut du temps. C'est ça. Il faut du temps. Je suis désolé, il faut du temps. Ah, bah, justement. Je pense que là, on a mis la charrue avant les bœufs. Parce que pour l'instant, tu le veuilles ou non, 70% des Kabyles ne sont même pas acquis le serait à l'autonomie. Ne dis qu'à 70%. Je te le dis. Des régions complètes, vous n'avez même pas de chutes le matin. C'est un sentiment, c'est un sentiment. Va sur les pages des pages Kabyles qui ne sont pas du MAC ou autonomiste ou indépendantiste, tu vas voir ce qu'ils pensent beaucoup de Kabyles. Parce que tu vas voir. Va dans les villages, tu écoutes dans ta famille, tu écoutes, je sais pas, tu vas écouter tes cousins, écoute tout ça, tu vas voir ce qu'ils vont te dire. À Charanich, qu'est-ce qu'on va faire? D'accord. Je suis désolé, on est très très loin encore. Oui. Et ça, tant qu'on n'est pas conscient de l'état actuel de la Kabylie, aujourd'hui, la Kabylie, c'est l'arabisation outrance, c'est l'islamisation outrance. Les gens, dans leur tête, ils pensent à manger, ils pensent à la prière, ils pensent à la bière, ils pensent à tout ça. Ils sont c'est le dernier de leurs soucis. Hein. Moi, ça me fait mal. Hein. Je dis parce que je le pense, parce que je le vois. Après, moi, je suis pour l'indépendance, mais il faut ouvrir les yeux, il faut qu'on soit conscient qu'aujourd'hui, le peuple kabyle n'est pas prêt à l'indépendance. Dalil, entre la vie de tous les jours, ce qu'on vit tous les jours, c'est vrai. نتخمم باش على النتش، نتخمم باش على نساو، نتخمم في نهار نزال، نتخمم أنا وربي غير نعبد، أنا وقسم الرزق، أنا وبلي راه ناوي نتخمم. Ça c'est la vie de tous les jours. Il y a pas de problème, c'est comme si on va au marché aussi. Ça c'est la vie de tous les jours. Mais نعلم باللي qu'au fond de nous, ديال قبايلنا نتناغ في الحاجه وراه كنشوف غدا السيد في كيد un seul parti, un seul mouvement de l'algérisme a des souffrants autant de peuple que le MAC, qui n'est pas reconnu par l'État algérien. Il n'a aucune presque il n'a pas de structure de la Kabylie. Donc ils sont conscients. Mais quand on se rabaisse, je suis désolé, mais quand on se rabaisse, il ne faut pas qu'on s'attende à ce que les autres harcèlent le oui, on est prêt, oui, oui, on est positif, oui, oui, mais هذا انتباعك زنكثر من نغوالوش نقالوا ذاك اثنين حقرنا انا سبب ثنا غير سمع عقلنا لا غالب نو تسيفاس دنا دونك الخوا positivement. Mais concrètement, c'est une réalité. Concrètement, sur le terrain, tu sais qu'on arrête des militants, et c'est pas 50 000 personnes qui sortent dans la rue. Quand on arrête des militants, il y a 20 personnes devant les commissariats. C'est ce qui se passe. Aujourd'hui, les gens, ils en ont rien à foutre. Les gens, ils en ont rien à foutre. Non, au contraire, les gens, ils ont peur. Les gens, ils ont peur. C'est vrai. Donc, à nous. Aujourd'hui, les gens. C'est une minorité qui se bat aujourd'hui pour l'idéal qui est. Non, mais à nous de leur donner un message d'espoir. Oui, d'accord. Mais dans les chaumières, on va pleurer. Il faut dire les vérités aussi. Il ne faut pas qu'on se cache les choses.
Il y a certaines vérités, il y a certaines vérités. Il y a la vérité, il y a les vérités. La vérité, elle est plurielle aussi. Elle est plurielle. Elle est plurielle, Adali. Chacun sa vérité. Moi, par exemple, les années 80, je suis à Gurgaïf. Parce que toi, tu tombes dans un référendum, l'autodétermination, l'indépendance, on va le remporter. Mais qui ont les Kassaïens, l'autorisation à référendum sur la Kabylie. Non, mais le Canadien, il est un référendum. Il n'y a pas le Canada qui C'est un avis que je te demande. Oui, mais non, réponds-moi. Oui, je suis en train de te répondre. Je suis en train de te répondre parce qu'une génération, شحال توصلت الناس قال لي زير ساسا وتمغيد على زكا على المغرب اللي كنت تمغيد علىكم على المغرب كود ساكن le référendum pour l'autodétermination. Donc qui au jour d'aujourd'hui, je réponds à ta question. Donc qui au jour d'aujourd'hui, je vais travailler encore ma terre, je vais mettre de l'engrais, je vais le protéger, à السوق à ديمغي أزكا ما ندير الحق الوقت اللي عيد في l'autorisation le référendum d'autodétermination أثناء عندنا بليك العباد لان بزاف العباد ديالي. Mais en attendant, je dois continuer à propager une idée positive. Je dois continuer à dire aux gens oui, on est là, oui, nzmer. Il faut du travail, Augustin. On travaille. C'est pas de marche dans l'année. Tout le monde travaille. Tout le monde travaille. C'est pas rendez-vous le 20 avril et puis rendez-vous l'année prochaine. C'est un travail de tous les jours, de partout, dans tous les villages, de partout. Il faut responsabiliser les jeunes. Il faut responsabiliser des jeunes cadres, il faut responsabiliser des jeunes talents. Il faut donner des moyens. Qu'est-ce que tu es en train de faire ici ce soir? Oui, d'accord. Voilà, non, réponds-moi. Qu'est-ce que tu es en train de faire ici ce soir? C'est autre chose encore. Non, c'est tout le monde. Chacun dans son coin apporte le peu à la grande, au grand sujet. Ce que je veux dire, c'est qu'on n'a pas encore utilisé les compétences de très très bons éléments. Eh ben oui, on n'a pas encore utilisé. Ça, je suis d'accord. Et on est en train de. On commence. Non, ce que je veux dire, c'est que il n'y a pas vraiment de, comment dire, bon, pour reprendre le terme, la feuille de route, il n'y a pas vraiment de, comment dire, voilà, il n'y a pas vraiment un programme tracé, c'est-à-dire, on fait un peu dans le bricolage. C'est ce que je voulais dire, parce qu'il y a beaucoup de bricolage et sur le terrain, concrètement. Voilà, c'est un peu l'anarchie, tout simplement. Dalil, 60 ans en arrière. 60 ans. 60 ans. Non, Samhaï, aujourd'hui, 60 ans en arrière, les Juifs, on les brûlait. Voilà, dans des fours crématoires. Assaïen, c'est une grande puissance mondiale. Le Canouina a dit les Juifs, c'est une grande puissance mondiale. La c'est des esclaves. Donc, on est un tout petit peu dans le même cas. العباد قال نو السيء اصاحبي تقبل اكو تنصوص ليها ما تعرفش تخبيتها كبان قطع ما تزود الخميس اصاحب تضربو قطاقي قطع زعما دا شو خصني صرا غني كان دونك دون السيليتي وين دون 20 ans dans 15 ans dans 30 ans on sera l'indépendance on sera une grande puissance et ça fait eh ben moi j'y crois. Moi, j'y crois. Si on n'est pas arabisé avant. Non, moi, j'y crois. Les Juifs, ils ont été arabisés, francophisés. Ils sont devenus, à part les Allemands, ils sont devenus polonais, ils sont devenus dans le monde entier. Ils sont dispersés dans le monde entier. Mais qui dit, c'est l'arabité. Toi, tu es peut-être plus optimiste que moi. Je suis très, très optimiste. Peut-être optimiste. Moi, je ne me voile pas la face. Je pense qu'il y a des choses qu'il faut qu'on se dise. Justement pour savoir où on en est, à quel niveau on en est et ce qu'on doit faire, ce qu'on ne doit pas faire. Aujourd'hui, dire qu'on n'est pas menacé de disparition et que dans 30 ans ou 40 ans, moi je pense que dans 30 ans ou 40 ans, ce sera trop tard. Non. C'est vrai qu'il faut sensibiliser, il faut arriver à convaincre le maximum de gens, de Kabyles, mais le temps, aujourd'hui, il joue contre nous. Simplement, je ne suis pas de ceux qui mettent la charrue avant les bœufs. Si on doit prendre un peu de temps pour réussir, il faudra faire. Mais en aucun cas aller trop vite et avoir et ne pas avoir la politique, comment dire, les moyens de notre politique, tout simplement. Voilà. En 80 commencé à se manifester.
Pas besoin de spectateurs, parce que je me rappelle, on était à peu près 500, 600 manifestants. Il y avait à peu près dans les rues de Bouger 2000, 3000 personnes sur le trottoir. On n'a pas besoin de spectateurs. Les spectateurs. Et au 2001, 1,5 million de personnes qui ont marché sur Alger. Les spectateurs, des acteurs. Il y en avait 3 millions. Oui, les spectateurs, les acteurs. Donc, l'espoir. 3 millions qui regardent. Non, l'espoir est permis d'aller. L'espoir est permis. Il y a de la jeunesse, l'espoir en notre jeunesse est permis quand on laissera les jeunes faire. Et ben, ils sont en train de faire. On se débarrassera de tous les vieux Zamin et Insa, parce que c'est ceux-là qui bloquent tout. Non, ils ont ce truc de supériorité, je te jure, tant qu'ils seront là, je t'assure qu'on n'avancera pas. Parce que ce pas des gens qui vont laisser faire les jeunes. Je sais pas, de mon parcours, tu sais. Oui, mais de mon parcours à Dalil, franchement, je regarde les choses du point de vue positif. Il y a Rocha, il y a Mamé Rocha, où il y a Rocha. أكن يبغوا يلي الحال jamais de la vie jamais أكد هضروا فواقلاو فوين نديريا jamais de la vie الناس منك نشكر الناس يسليت الناس ديما تحضر لنا Voilà. Continuons comme ça. Voilà. Disons amène à tout, n'apportons pas de contradiction de débat. Si, on va débattre. On débat, mais positivement. On débat positivement. Tu crois que c'est pas positivement? Oui. Bah oui. Ceux d'en haut, ils veulent pas donner les moyens, ceux d'en bas. Oui, mais il faut qu'on apporte. Mais il faut qu'on apporte de la contribution. C'est pas à nous de changer. Oui, mais il faut qu'on apporte quelque chose de concret. Il faut qu'on se mette sur la table. Il faut pas qu'on parte dans le vent, se mettre. Allez, vas-y, on va. Tu sais, moi, j'aimerais bien un jour que des jeunes cadres ou des gens qui étaient dans le mouvement, qui l'ont quitté pour diverses raisons, parlent justement pourquoi ils ont quitté le mouvement. Ashura a fait chaud, a fait noir. Moi, je voudrais pas. Moi, je voudrais pas. Moi, je voudrais pas. Des gens qui ont du talent, des gens qui ont la capacité de faire des choses, pourquoi ils ont quitté le mouvement? Non, moi, je voudrais pas. Moi, je voudrais que le linge sale se lave en famille. S'il y a des choses pareilles. Tu parles de linge sale en famille, les premiers à avoir balancer le steak dans la rue, c'est ceux qui sont. L'essentiel. Je t'apprends rien, Augustin. Oui, je sais, mais je suis désolé, que je suis tenu par la retenue, par le savoir-vivre. Mais je suis d'accord qu'il faut laver le linge sale. Mais là, tu me parles des trucs. Si on ne donne pas l'exemple. Donc c'est même pas la peine. Parce qu'à ma connaissance, les haja, essayer par exemple. Des fois, c'est bien de dire la vérité. Oui, mais essayer par exemple la Dalil, أقلا نهضر Radio Canu, سالنا غدا يتمثلنا على القبائل، فهمت قبائليت، مي يا با كو يتمثلنا على القبائل غادي يسالن، ولا كي غير تحبين سالنا غدا ولا كي غير غوشن. Donc, كلمة jamais de laver, jamais de laver, à dire tu penses qu'ils sont pas au courant. Ils ont pas تقايل معنا الزيسن, et je vais pas leur faciliter la tâche. Je vais te dire un truc. Mais je vais pas leur faciliter la tâche. Je vais te dire, le pouvoir, le consul, l'armée, je sais pas quoi. Demain, s'il veut, il va arrêter tout le monde ou il va balancer tout le monde. Ça fait كتشي شو تقرر باللي كانوا هنا لو كان نبغى نوني زمرن نكلي خاطئ نوني ممثل تسدا نكلي حاجه سامعين شي باسيغ الجماعه نوني زمرن ايوا شنو نكلي لا نون زميره نكلي لا غير زمرن تفسرنا Je t'assure qu'ils peuvent sortir des dossiers sur tout le monde du jour au lendemain. جيت دي سوفغاين يبغى دي سوفغاين نساعدك نعلمك نساعد لي دوسي غاشو الصعيد راه الصعيد شتي غاقلي كونتربرونور كيسموت كيتش والله خدمت لهم بور اكسبور عرفتي لي داناويت لي بريف tu vois جات سوفغان لي دوسي راك نبغى سوفغان لي دوسي من كي واش نتا كرا لو باتون pour ne taper avec واش نتا كرا كاش على غوزن فوالا نكتفغيميو اسوسمو مي لا نكدرب حون نفهم راه قد ما درب وحدس انا حنا اسوا دو تيموان العقاريه لنا غنهضر يا لنا مي ونغرى الجيران. Malheureusement, ça marche pas comme ça. Ça marche comme ça. Je te jure, ça marche comme ça. Et ça marche comme ça dans le sens. J'ai confiance. On a des gens qui sont démocrates, qui sont capables de débattre autour d'une table et d'échanger, de partager des idées ou de se contredire ouvertement et démocratiquement. Malheureusement, les Gadagui, on les a pas. Il faut être confiant et garder confiance dans ton combat. Voilà, tout simplement. Mais c'est pas question de garder confiance, c'est une question que voilà, il faut dire les choses parce qu'aujourd'hui il n'y a pas de démocratie. On dit des choses, allez, on adhère, par exemple. Allez, qu'est-ce qui nous empêche de la Radio Canu Andalati?
à 5 millions. Ce matin, حس غير ومكن inutile. ناسا هي دي مقسام. Ils ont lancé un appel. Alors on a fait un sitting devant le consulat d'Algérie. Avec les événements, Saint-Étienne, une petite ville ouvrière, ils s'organisent. Mais que les règles, bahtété. Mais il a un gala, mais il a un déjeuner, le parc de la Tête d'Or, on va manger, on va boire, on va discuter. Et quand il s'agit. Il travail, Augustin. Voilà, je mets une clé, il est où le travail? Il est où le travail de sensibilisation dans des villes comme ça? Est-ce qu'on t'a contacté pour travailler? Pourquoi t'as pas contacté? Mais c'est pas moi qui prends l'initiative. Parce que les gens qui activent, ils sont connus. Les gens qui activent à Lyon, un peu partout, ils sont connus. Écoute. Ah bah mais c'est pas des postes éternels. Je sais pas quoi, quand il veut nommer un préfet ou quand il veut nommer, je sais pas, n'importe quoi, un ministre, je sais pas quoi, c'est lui qui va le contacter. Il va dire viens travailler dans mon gouvernement. Et ben là c'est pareil. Il y a Dalil, c'est un mouvement populaire. Mais à Israël, par exemple, un exemple là, Israël d'Algérie. Faire gaffe, ça devient pas un mouvement populaire. Oui. Israël d'Algérie, وعلى drapeau un air شوف الوخامي. Le jour en 2014, je crois qu'on a fait à Paris. Mais دول الارسنال لقى في خام. زرات اللي تفرح. 2 jours après وزدت. وساد غوري discuter des liens. كلمة أستاذ زعما شاديني tu du Mac, allez viens, on s'entend déjà قلعت القبائل الجيران. Et en plus, tiens, monsieur a acheté au Saroni, au Sadroni, ça va de la publicité. Et au Sadroni, ça va faire les disques, parce qu'apparemment, ils traînaient, ou ils étaient, notre Carrari Smith, ils traînaient, ou ils étaient, ils brassent alors la publicité. Et depuis, je l'ai amené, tu vois, lequel m'a au Sadroni, il dit, ah voilà, vous voyez, c'est le drapeau kabyle, c'est quoi? Tu es sympathisant du MAC, qu'est-ce qu'on dit? Le canal Maouane, voilà, c'est une des Nord, là, Rien. Que je lance des appels des fois sur Facebook et أنا على convoiturage نروح à Paris. أنا على convoiturage نروح par exemple pour le mois de juin. Et pourquoi les gens ils y vont pas? Parce que تعطي وجههم كي ذاك اليوم يوزيعوز في الغطار. Pourquoi les 200 000 Kabyles qu'il y a dans la région Rhône-Alpes ils sont pas montés à Paris? Ah ben بنات شي واش. Parce qu'on les a pas sensibilisés. On a خدمنا هكا نقول Tu ne penses pas qu'il y a des médias qui sensibilisent? Il y a des médias qui parlent de tout ce qui se passe. Mais il dit madame Maladias, on a Maladias, on les voit tous. Ah, pourquoi? Oui. Eh ben voilà. C'est la question qu'il faut se poser. Même dès le Paris, c'est pareil. Eh ben voilà. Mais le Paris, au moins, ils ont le privilège de rassembler du monde. Ils ont fait des marches. Les marches qu'ils font, ils ont fait à Paris. Il y a 1,5 million de Kabyles. Si oui, mais ils ont fait des marches à Marseille aussi. À Marseille aussi, n'oublie pas. Lyon, on peut pas. Sur 1 million de Paris, c'est 1 million de Kabyles. 2 millions de Kabyles en France. Et en Paris, il y a 1 million de Kabyles. Sur 1 million de Kabyles, et à Marseille, ça représente quoi en pourcentage les gens qui descendent dans la rue? Et à Marseille? À Marseille, c'est pareil. À Marseille, il n'y a pas plus que Lyon. Lyon, non, Lyon, il y en a plus que Marseille. Non, Lyon, il y en a plus que Paris, que Marseille. Saint-Étienne, déjà, il y en a beaucoup. Saint-Étienne, Lyon, il y en a beaucoup, oui. Non, mais on est plus nombreux qu'à Marseille. Voilà, Daniel, ce soir, il était tout seul. Et pourtant, il y a beaucoup de Kabyles à Lyon. Il n'y a que toi qui es venu. Madame, là, ouais, t'as raison. Bon, en tout cas, qu'est-ce que tu veux que je te dise? Gardons espoir. Je te dis pas que je garde pas espoir, mais moi, j'aime dire les choses parce qu'il y a des choses qui me déplaisent et j'aime pas. Oui. Moi, j'ai les choses. Je suis pas certains sites ou certains trucs qui cachent les choses ou qui font croire des choses, ou etc. Calme, Canada Libre. On a le même combat que le Nord. Oui, ça, je suis d'accord. C'est que الفلوس الحاجة نبغى غير النور نعيش يا ربي غادي مثلا 30 secondes après زرعت مرسي وكان توي لانديبوندونس خاصو كان لازم 30 secondes après الشهادة غاسينا voilà j'espère pour toi à cette allure-là tu risques de mourir avant de Bouteflika, c'est moi qui le dis. Bouteflika il est mortel, c'est la chance Bouteflika, tu sais quoi, ils l'ont mis dans un bloc, tu sais, comme dans Hibernatus. Voilà, c'est Hibernatus. Ils vont le ressortir dans un siècle. Voilà.
Allez, on se fait une petite pause publicitaire. Le temps d'écouter le clip Tileli et Mahbas pour la libération des détenus. J'en profite pour avoir une pensée à tous les détenus d'opinion qui croupissent en prison. Ahmed Slimane Bouhafs, Ahmed Kameldine Frère, Soufra Alem, Douillard, on les salue, on pense très fort à eux. C'est parti, Tileli et Mahbas, liberté pour les détenus. Donc Kamel Frère, ça va bientôt faire 2 ans qu'il est en prison. C'était un 9 juillet 2015. C'est parti, Tileli et Mahbas. 2 ans qu'il est en prison, c'était un 9 juillet 2015. My name is Madison. I'm an American, and I demand the liberation of those detained illegally and unjustly in Algeria, and I demand respect for human rights. Dalila, animateur radio, notre conscience nous interpelle. Nous n'avons pas le droit de les laisser mourir en prison. Libérez Bouhafs, Imad Belhaïd, Hassan Bourras, Hadjadj, Kameldine Frère et tous les détenus d'opinion. Raïla Sayanouch, dessinateur de presse, pour la libération immédiate et sans condition de Slimane Bouhafs et de tous les détenus politiques et d'opinion injustement emprisonnés, pour le respect du droit à la différence politique, culturelle, linguistique et religieuse. Vive les libertés individuelles et collectives et vive la démocratie. Vivre, c'est notre métier. Nous sommes nés pour parler. Ne parlons pour vivre. Nous devons être debout. Être à genoux, c'est un peu mourir. Se taire, c'est trahir ceux qui sont morts pour notre liberté. حبس مسهرهم حاولوا ذا يديوني تهيتنا غفت ناسيا ذكني وردي تشكينا أيسر الناس ذي يقنن غاستفكاو ذا قيثنا وليس قذي تفين ورفيد الشقي سنسلا سكدي مانيك ذي المري أتوالي الضفدر يحبولي نكوارجين نغير نكوارجين وخيرا نكاين التنادي ولد السنة ولي وذرذن ولي ذي غيغذن روحني دبوين الوناس أول ريد أيدي وليها غسل صوت الزفنة سالمو في سردي تشقيمة Jusqu'à mon dernier souffle, moi, Mohamed Ben Chita, j'exigerai la libération des hommes que vous détenez illégalement. حبس الفخار ذو حفص أول رذايد يوليها ورذاك الشريعة وكويكين دايسين ومصافيها الزول دمغناس صار حبونا جو demande la libération du docteur Kamel Frère et la libération de mon père et de mon petit frère Ismaïl et de tous les détenus amazigh. خذتني مني وهان أول رذايد يوليها
عسلي قبل نهار غوري ورتي كوري وريح ودنا قعدان ذو قعدان أيذو ذي سكرتي المرساس سي ورثن في الطليان سي شباكر تمشكوكاس أين حبسن وين غان أقرن ربي يراس أين حبسن وين غان أقرن ربي يراس السلمة تناكوي بوسنا غاكا كارا نكمل وانتي فغانا تسنديلاس وانتي حمل لي ترغل نحكم يخدم فرنا سيسكيسنا في الباطل يثمور تفكسنا الزينس وانتي وعانا تيسفل السلمة تناكوي بوسنا غاكا كارا نكمل والسلمة تناكوي بوسنا غاكا كارا نكمل والسلمة تناكوي بوسنا غاكا كارا نكمل أول رغبت يولي سكتي ثوغات تنومي أول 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 عمي سنة الليل أول رغبت يولي سكتي ثوغات تنومي أول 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 عمي سنة الليل يبريك كما الفخار سيمان بحس يبريك الليل سماسير بريسوية يبريك كما الفخار سيمان بحس أول رغبت يولي سكتي ثوغال تنومي أول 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 عمي سنة الليل أول رغبت يولي سكتي ثوغال تنومي أول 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 عمي سنة الليل يبريك كما الفخار يبريك الليل سماسي بريسونية يبريك كما الفخار سيمان وحس يسثور سنا ربي لكن اللي يزد يحضر يكون وين يتوالي ثم للفتك تفاز استشربت القمني ذكنا سمطت السندوي تخسايتا اللي استشنا في اللوفان تقشش لك ولا تغاغر لا يسيسينين غمان ميقوالك رمبو شمال يوقالي سودي يماس أني من العطارة هدنا الدور النوياس نجيب
يفوز غير سلاسل يبرور الجري فاسنيس اللي سوغن تم ثمس ولا الحرص مجابيس وريو حسام يتسوق حرصني يقول غير يريس عقار مشو يربل أرض فيريس ولا دواب أقشيش عكب يزال قصي الضفار نمو ذرغان أرميت نشري وما غيغاتا إيتي نساوى سخام تغش تسزيكي في السوقاتا قدمتي نبونا غانادا تمسليتي صرزاقات نسخر تمورنا توفهانا يبقي ميتبي دقناغا إيوا كنا نجيك ومنتنا فيسبوس ميستاغا وسناغا ودقنا غكرنا يغضن زولت ماس تشمسيني تنتدو مصريغ أثني كافية الناس أثني حجم مقر مشطور دي سورة ضد قرنس وكواثا أكرس الطروح دينك ميديني أنا أديك أنا وهدو تاجر البنيغة ولا درت أمتنا يصبح الخير برزيدا وين يحك من سواس كريم الضطين في السيكوردان هريم يولي وهريم الحمد لله ميثوفان الحمد لله ميثوفان مركز نثورك فان مركز نثورك إذا قابك أنا حصوم باللي مذقلوا من الرباح بفلسي ونسفرهم كان شنو يالصباح أمر دغدوين يلهان أمر دوين يلهان هذا غف كان مكان هذا غف كان مكان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان
تواقيني ما تعبدن بيدك يروان النسير قناس يرقزن جديدن يرم وين تدلوزير والله عرفك نضحكان عرفك نضحكان ليس وانتي بصوت يركان ليس وانتي بصوت يركان ليه برجوان غضان خدمن التامل سنيعان وينفان زمان نتيشمن حالا مضيف يتحمل وغيولني ميت فران غيولني ميت فران مريبا دم مريبا دم تحيا برزيدان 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 يجي قاع نهاركم السند زمري ثوان نعيوق العمار تجيلكم ويتشن كرازيدي غرام توالي ما يري وقيضان يري وقيضان ليشو يذني زين شيري ليشو يدري زين شيري تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا برزيدان تحيا Voilà, c'est des Farhat Imazerni Moula, très bel album. C'était ceux des années 80. يونفوس مسمار يسوي لنا يونفوس. أما لا بحال déjà le problème avec le direct. كلنا قبيلنا. Voilà. Augustin, allez, on va parler un petit peu d'actualité. Je vais lancer le débat. Donc, voilà, j'attends vos appels sur Skype. Vous pouvez venir nous parler de cette marche à Bouira et puis également nous parler de ce qui s'est passé du côté de Thirassen. Il y a un an, on levait le drapeau. La population était là, elle était acquise. Il y avait un engouement populaire. Et cette semaine, on a vu le drapeau arraché par deux énergumènes, deux islamistes qui ont tout simplement halalisé le drapeau kabyle. Oui, malheureusement. Voilà. Du côté de Taourist, Mokran, il n'y a plus de drapeau kabyle. Alors, pourquoi il n'y a pas eu une opposition de la population? Pourquoi les militants ne sont pas montés au créneau et n'ont pas barré la route à ces gens-là, n'ont pas barré la route au comité de village qui a pactisé avec le diable, on peut le dire, parce que le wali de Tizi Ouzou aurait dit que tant qu'il y aurait ce drapeau à Taourist Mokran, vous n'aurez aucune subvention. Donc voilà, alors j'aimerais votre avis par rapport à cette affaire à Thirassen et puis bien sûr on aimerait avoir aussi des informations sur cette marche interdite et réprimée à Bouira
Bon, est-ce qu'il y a encore des militants au commissariat, dans les commissariats, pardon. Donc, on aimerait avoir des informations des gens qui étaient sur place, quoi, tout simplement. Apparemment, Dalil, il doit y en avoir entre 30 à 40 personnes qui sont encore dans les commissariats en Kabylie. D'après les réseaux sociaux, comme on est loin, malheureusement, on est rattaché qu'à ça. On aurait bien aimé savoir quel est leur sort et s'ils y sont toujours, ou bien on les a libérés, ou d'ailleurs on est loin, et c'est pour ça tout ce qui nous alimente nous ferait plaisir. Alors on va peut-être prendre quelqu'un déjà à l'antenne. On a avec plaisir une auditrice. Alors attends juste, je vais enlever. Voilà. Ça. Voilà, c'est parti. Oui, on va prendre une auditrice à l'antenne normalement. Elle est avec nous, c'est Razoul et Samia. Azoula Samia. Azoula Samia. Non, on l'a perdue. Oh. On va lui demander de nous rappeler. On va la passer en direct. Hein. Voilà. Donc, voilà, deux sujets ce soir. C'est l'actualité de la semaine. Donc, le drapeau kabyle arraché à Gathiraten. Et puis, c'est qu'il y a Possagui des Touvirets, réprimé et interdit tout simplement. Il y avait impossibilité de se rassembler et les marcheurs étaient entourés, cernés. Voilà, on a récupéré Samia, Seigneur Azoul et Samia. Allô? Azoflam à votre main. Allô? Oui, on t'écoute. Oui, on t'écoute. Azoula Samia. Azoflam. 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 Azoflam la semaine. Azoula Samia. تينسيني قبيلية إناس سوليو يتشاي تزمر تجاية. وي خاطر الناس حاشا وين يتصن لي فرانك زعما الحالة مثيلة ماشي وين يتصن أكثر كي ناس ينشتوا ماشي وين يتصن أكثر كي ناس ينشتوا تحمى. C'est pas facile du tout, la situation elle est vraiment chaude. Bon, Kini, dernièrement, alors, je suis dit, comme question, est-ce que la Kabylie est prête pour l'indépendance? Vous avez posé cette question. Oui, on a discuté même tout à l'heure aussi. Oui, on en a parlé, Samir, parce que Sagui et Malan sont deux énergumènes arracher un drapeau Gathiraten. On se pose la question, Ashourar, Sousmen, le Qvaïl, Ashourar ou lâche l'opposition émirenne. Oui, voilà, et voilà tout là. Qarnik القبايل سينا ننوشن. يا كي قال سان ديكتون كابيل كي قال سيرنا ننوشن. تسمى دو بيرسون نيون العبد. نكون إذا قلت سي لانفيرس مي ولا تحب لان امزدغنا في رسل وناضي فكن فريمون لا سيتياسيون جو m'arrête d'avoir في la situation ديال درابو دي رسل باسكو جو سوي با بيان بلاسي جو سوي با de la région donc je préfère خرج اين مثلا يقلن دبم كي ناخذ فكر فريمون باسكو كلون دا شويه هضر دونك سينا ما طول كلون داك يهضر دونك كنت ما غاد هضره صافي مال ولا لا فيديو ني جوستومون اولين يونس قندور كنت شماليست يزوار وظلنا محطوط تبعث الدفير الغاشي سي كد نتنفير سي كد نتن سيسين بعيد الوغ يولين زون سيزاي لو بوتونيك سند درابو لحيه ولا شريان دي تو يعني باسكو بوركوا خاطر يكون نعبط parce que le monsieur il est désolé Inès c'est moi qui سماره وانت j'ai pas besoin de votre subvention لين تسمع بوضاقي اغي سيوض عنده دين سوغال تبعث له كل حال خلق لي زاسوسياسيون خلق شرا الحوايج باش كنا داوين لا سوبونسيون باش داوين ان بيجو على ليطا
tout simplement. Après, parce que la suite, وين يخدمن وين تسيكيتنا راه ما ذولك كاين يتسالن الجيفه الانسان فوالا دونك نو سني بور ليسونسيال ديك الدرابوني باش داوين باش فوالا دونك كابيل دو سيرفيس القبايلين نزال بوغ ان دومي سو وما يخليك القبائل حمله وناري يوثن ولا يوثن نكوني نو بون لوتر كوتي اكن قارسين اولين اننا كان فيلاج لوتر كوتي الا وين يفرند فيه parce que il faut pas répondre à leurs provocations, il faut pas donner l'occasion pour la violence dans les choses parce que يولينا سينني الميزان اللي شو لين دفير دونك دي كريو سينا ثلاثه il va les empêcher mais qui est pour moi يعني ونقدر نوزن غدا في la situation donc je préfère خارج ينغمس النوض دينين vraiment la situation là mais قارح الحال قارح vraiment الحال قارحي مليح الحال mais شوف غلط تخدم هذا كي parce que ايغار donc la question la réponse est-ce que la Kabylie est prête pour l'indépendance? Désolé, on est loin. On est très très loin. ما تشكي تولي نسي برا يثلاث مسات ذي الكونير mais كاين بيرسونيلمون كايني ما احضر الغاشيه على سقارن تسكين بارتينا اللي فرقن تامورث تسمى مفتوح تامورث كيف الدول دوك لا وظني نيم با اشوف الموفمون ياكيا باسكو ونصوضر أولنا نقنع الغاشي أشو يسوي لانديبوندونس لا كابيلي نا لوتونومي نا دي شوز يلا نبدا شغل الزوج حرببو نبوتي تزلا باسكو حرببو ما يتزال اصلا هو قاعد يفك العماله انت مسكين شي جوست باش ديفاندي كيمانيس ابري ميتوالا نضرب حرببو الا ماشي يوغاد نقول لك نكون بوتي فريمون بيان تاكارا بعد كاينين افونسي اون اريير s'il vous plaît donc نخدم ان با اون افون نرى 10 اون اريير باسكو ايغا باسكو ولاش تلوكي باسكو ما تفكر كي لوبينيون انو كونترين شتيني دونك كيف ولا تعذب خطير تعذب ماشي ذيكيني دابور il faut d'abord نسقنع القبيليين اش يسوي le programme. Il faut d'abord donner un programme. Il faut d'abord donner une base. Il faut d'abord attirer sur le terrain. خاطر قبل تزرع ذين زرق في البكيه وكال ما تلقى المصدر البكيه وكال اسكو ديال الغلان ودي التكالا ودي التلالا لا بغا شحال ضربوا ياكي شحال كثيره شحال كان بليس دون انا ياكي يلا ها كود بوس ولي سيزاين لو بوتو كسنتيت يلا ني فيني كونو نزرع شو اللي فيه سي اون بروفوكاسيون باسكو ليتا الجيريان elle fait tout باش يكني القبائل ils font tout باش يكني توجور القبائل ديكرن ابرو من بعد دينا في محقن باسكو ويا نظن وكيقال il faut pas répondre aux provocations يونا انا كيقال علي فازي فونس والله كيقال ساوي كان يعني ويزلو ويخرف ضرايدنا اما في الحيف يونوا لي تكسلحي في وايض نظن ولاش نشوف كلشي خاطر كني ثوري ميكن المسؤولين ديال روزا سميث يعني اذا يسمح امي كاينين التفاوض ما اسهضره وحده مي دوفون تو الموند مي لا كولتور قالت كاين مي سور التيران اون ليتيليز با خلينا نروح حملاونا ثيوثن سي فري حملاونا ثيوثن مي مالوغوزمون حملاونا مطونا ثيوثن حملاونا مطونا في مساكرين باسكو لو كان غنطف كيفاش ديتني القبايل وحملاونا ولا ثيوثن بان زات وعذاو وماني خاص يظلم يسعى الحق ومن بعد لا نكيدس ومن بعد كلشي سوقاب ومن بعد سينا شو تظلم شو يقول لي سينا ندرس نو غادي عذاون بوغارانا أين كنت تيازني بولغم مي أين كدي خرز يا عفسيت أين كنت نبوذا مشواري خدم المايك دان سالكو بلاص يغلي القاع دير يعني ومن بعد ويجلو ويخرف ومن بعد ويجب ذي مانيس وكي قرار غازي فونس
ديك ولاش لونطونت ديك ولاش لونيون ولاش تذوك لي بروغرانا ونزمير راه ميم با ان نروحو ان سنتيمتر اون افون باسكو سينون لو فريمون في ذوك لي ودي ضراره وين يضران خاطر ما تهضر كان وتهضر ضرا سيسم باسكو يفو دابور être sur le terrain d'abord il faut d'abord être sur le terrain j'ai des amis j'ai des cousins j'ai des cousines qui sont contre le projet guinéen تقرا بك السمحه هذيك السنه كاين دي جون بيرسونيلمون فكر دوبينيون كي سون ديفون غير وين السن ننتهى كنت راه مسمع نشعل الديبوندونس تولي مثلا هذون يذول ايوه اجستوي ثلاث تفضل الديبوندونس بعد نقصها ديجا ولا ضيب لك يثبت راه يستعد غوردي اش في معني كذا تعالوا فيك كذا انتم كذا هنا ذهما ما لقي مخالفتي تكفي وين يذي ميذهما Vous croyez que il n'est pas pour ce qui se passe actuellement pour l'autonomie, pour l'indépendance. On ne se met pas. C'est la famille qui sont c'est la famille. Déjà, les Kabylistes, même pas 30% qui sont pour l'autonomie. Donc, d'un seul coup, la fusion, on a des dépendances. C'est oui, tu doutes que c'est étape par étape. Mais de 1 à 10, 1, 2, 3, 4, 5. Les gagner nous aussi vraiment يعني ما تولى كنا العباد vraiment incroyable وكي قال لا بارتي فرحته ماشي لا بارتي فرحات لا بارتي القبايل خاطر وين كي بغانا اللي فهاد الفرق لا كابيلي اي غنمشيو هذه فرق سامور في الجزائر كامل ماشي بور فو لالجيري دوكل وين هذوك ما كيمديو تبع عندك ديجا زرا شنو ضران سواليمي كاين سواليمي لا فرق سامور لا فرق اي غير فرق سامور فوايي فراميك لو طرافاي لو بلو ديفيسيل نخدم راه نقول شنو نخدم نروح ديريكتومون للصومي La conscientisation, le travail de la femme. Samia, je voulais juste te poser une question, qui c'est Augustin. Vraiment te poser une question. Vraiment te poser une question. Est-ce qu'il y a voilà, merci. Est-ce qu'il y a un sayir? On a intérêt à diffuser, parce qu'on a intérêt à diffuser un message positif envers les قلي بينوني نيجاتيف ناقم قل بيسيميز بس نقارن خاطر واش نجلبها من مخرخار واش هكا واش هكا باسكو ميما راه تقرتو السنه هي باغ اكزومبل اسينيت on a débuté on a commencé par la marche numéro 1 on a sauté directement à la marche numéro 10 ام دينير سميه والجماعه خاطر غلطت لا مارش نيميرو 1 سمحي وما والله العظيم مسلاونين وول باسكو تكوبي ديزولو والله مسلاونين وول عاودي دانيك خاطر سي فريمون انتيريسون شي دابا عاودي كان c'est pas je vais essayer tout simplement est-ce que on a intérêt à transmettre un message positif الحاجه الصراحه الحاجه يقرنون قال هي بالنا نقول نغني نقيم كان قال بيسيميزم يعني نقيم دون دي كونستان فاتاليست باسكو مي تخاط ديز لي باغ اكزومبل لو ماك لو موفمون ين تخريليت يبدا قال ليتاب نيميرو 1 يجلب ديريكتومون مون باركور على ليتاب نيميرو 10 كان دينير ساميه والسماع نو خاطئه ونجلبها ديريكتومون ليتاب نيميرو 1 اسميت نبدا كي عمري 18 سنه السايق عمري 50 سنه دونك واقيلا من الحاد كي جابارتيان لا جينيراسيون 80 اسميت الحوق برنامج 80 كنا يضرب بها دون ما في. Le combat qu'on menait dans les années 80, il n'a pas changé d'un iota par rapport au combat d'aujourd'hui, parce qu'on avait le même objectif. Automatiquement, on évolue dans le temps. On a évolué, on a de plus en plus l'autonomie, l'indépendance, parce que tout simplement, الجاري ما استقرتي الجاري قدرتي ليساك قدر امكانيو انت غادي قرا لا اخذنا ماشي لا قلام وساعتها راه القيمه كاش راه فدود لا غتقيم كذا ستك تعرو لك مديوس
automatiquement tu vas évoluer. Tu me diras, c'est quand tu as oui. Bon, vous avez posé oui, c'est l'air, oui, c'est l'air là. Ouais, il faut de moitié, ouais, il faut de complet, ouais, il faut de faire. Mais c'est désolé, hein, désolé, mais c'est là au contraire. Le problème du streaming peut-être. Non, c'est parce qu'elle est sur Messenger. Désolé, mais si tu veux au contraire, voilà qui c'est là. Mais c'est vrai qu'il va se la تكلم شي دنا في les années 80 tout ça ah oui ديال نوصلني لي 80 لو كان نكمل مشوار لينا 80 اللي ماشي حاجه ديبوندونس الكبيره نشعل ديبوندونس انترناسيونال نقول لك نشعل ديبوندونس سمحي لي vous croyez que avec même pas 30% des Kabyles tu jettes en état Kabyle désolé je crois pas même pas 30% qui sont pour l'autonomie. Samia, pour avoir vécu. Parce que je suis sur le terrain. Si deux personnes égolines que le drapeau, hein, sous miel parce que ces deux personnes ces deux personnes. Le geste c'est pas يسوي كانوا بالضرر كل قبايلك ساعني زمن قبايلين حقاني ونسعى على الانتيغي دفير باسكو الجسد اللي تواخدم يقرحني كلها وجيني ماشي حاجه اللي ديالتنا بالضرر خطر الناس جحافه تمسرت الدرف الناس ورده وخامي الناس تفضل وخامي الناس من عفوا دونك بيتي بيتي دونك شنوفا وايض نظن مي باش كان دينا محسوب سي با افيك même pas 30% c'est pas avec Samia, j'ai compris un petit peu ce que tu voulais dire. En fait, Samia, elle veut dire que comment deux personnes ont réussi à abattre le drapeau kabyle et que la population n'a rien dit. Alors, est-ce que la population était pour qu'on abatte ce drapeau-là? Est-ce que parmi la population Yagi, tous ces gens-là, donc le comité de village, apparemment, le comité de village s'est réuni. Le comité de village s'est réuni. Et le comité de village, il a été influencé par l'État algérien et ils ont voté pour descendre le drapeau. Automatiquement, il s'est suivi même pas 30 secondes après l'adoption du vote, les deux barbelés pour éviter la réaction de la population de Taddaf. Mais qui je ne mets pas en cause la population. La population n'avait rien à voir. Et attendez-vous. On est tous touchés. Hein, voilà, attendez-vous à la réaction qui va venir après des gens du Wakhoran. Je suis confiant qu'ils vont réagir et ils vont réagir très très fort. Le canin majoritaire, on était majoritaire concernant ce projet d'indépendance. Ouais. Je te jure qu'ils vont jamais descendre le drapeau. Ils vont le descendre et en plus on va le remonter. Oui, mais dans les associations étatiques, le nerf de la guerre, c'est l'argent. Malheureusement, les gens qui sont dans la commission née du village, plus le gain, il y a même sur place, voilà, c'est comme les barbus, va faire un acte terroriste, par exemple, les affiches du RCD, les affiches l'Arrache, les affiches du MAC, on les déchirait la nuit. Imagine-toi, c'est en pleine journée. دابا كيسمحوا فيه باسكو اللي جوج الغرام مقد كان سيناكي جون شونجي كلها خاطر نكون ضايلنا شغل دوا فوق الشوش ما يلي ان بروبليم ما يلي ان بتي بروبليم واش نخدم لا ازال شوط دي تمو شغل لا غونغران جامي نخدم دوا فوق الشوش ديك تحرص راه قشوشني ادي ديني ساعه كي نتوظف وتضوا وضرا يبقى اوتوماتيكمون
la gangrène. Nous connaissons les petits problèmes. معليش ويا ثوره سنقيم ومن بعد نتسوني في مانيس كم سميت ذاني باربو اجوز نتاعنا زرع اجوز نتاع كنا كنظن ما بعد كنا كفوش كاملين مثلا اقفيلي ستان ريشار ادي انفيستي pour les mosquées تفضل يوث تدرت ايزولي يعني حشر راي خامن خمسين خامن تفضل امبغا بعيد شغلات توريزم بعيد اشكش ما تدرتني ولاش السونتر دي سوان ودني غير لا بوليكلينيك نعم ديسبونسير نعم سونتر دي سوان يعني شو تروح لي نظري فعلا لامبوسيبل كاين شي تروح لي نغلي كول وكي هضر استنامي الشيخ الجماعه مي اليوم نشوف شو كان كنا ناس الشيخ يعني مولي يتفهموا بون درت زولي ناس شو بزوار الحال اللي كنا نظر الجماعه ناس شو بزوار الحال ناس السونتر دو سوان اللي كنا نظر الجماعه ابغي تدور دي كوبيني ناس نو اريد ديريكتومون اول يد محسوب الجماعه ناس بون كان 3 ناس اريد الجواب يبغى يساعد ناس الشيخ شاكلين ناس الجماعه ناس اين يعني لا ريليجيون ناس ياريك ديمانيك ناس مي باش يديني لو سوان ياكل ليكول ناس مازال دينا ديون ندير زوار ويسي ميم نيفو ليكول كل سوا كيف شحال تلاوني كموثن بوندون ليفر الفلانيه كل مي الجماعه ثاني بدد من بعد مي وندق فايلي تفصل غون شار ادي انفيستير في الجامعه مي جامي يوالا باللي كيلا كان سونتر دو سوان باللي كيلا ليكول باللي كيلا غادي يخدم لا بيبليوتيك غادي يخدم ان سونتر دو لوازير مي الجامعه في ديسبار دونك on est loin on n'est pas prêt باش كني تصوض وين ساعه المعنى تجري ساعه المعنى تقرا كل ساعه ناخذ شغليس مي اي زوار الحال لا سونتر دو اوت يعني لا كلينيك نا لوبيتال جي با دوموندي لامبوسيبل دو باش تروح كما كاين مي دونك ما هو هذاك القفايل اللي خدم انت خلينا نمشي كيني كل درت ساعات نكون اذا قد تدرتنا نسال الله يبارك راه الجوامع ايوا شو راه الجوامع شو المعناس mais pour manipuler, pour gagner la population de l'Ukraine, et ben voilà, on va dire est-ce qu'on est prêt pour l'indépendance? On n'est pas prêt. Ou les chômés, on est là prêt. Malheureusement, même si on est qui ça fait très très mal. Ça fait très très mal au cœur. Mais tu vois, c'est Guinée. On va dévarer, قارن نكوني ذاين l'indépendance vive la tabille. ذاين نكون l'indépendance أكشمد sur le terrain أكشمد sur le terrain تمشي نمثلها نكوني نتورقم كي نهضر في لابوش يعني خاطر القناعة تقولي لا ماشي ما تبخموش كاينين مون بروبوزي هذاك شما لا بي ان هذاك شما تكاد لي زيليكسيون باسكو طون d'argent. Mais je ne suis pas à vendre. Parce que j'ai mes principes, j'ai mes valeurs. Mais ce n'est pas tout le monde qui pense comme moi. C'est pas tout le monde qui pense comme moi. Comment ça se fait qu'on sur la paix 40 millions. Il sera les 40 millions. Malgré que je suis pauvre. Mais parce que c'est un principe. Parce que les principes et les valeurs, nous, ça intéresse ما أبو ما ديونا ديرو حسيت أكيد ديالكم أكيد يحميني قليك مسنزير أخاطر باسكو في الأوبينيون يخلفين وينينو باسكو اللي كتولي لانديبوندونس كمينيتي نو شي با كونت أخويا فغير شي ثورة ومن بعد تقرر اسكو شو من في لانديبوندونس أكون نساعدك غارفين ذي نموتي C'est des propos qu'on entend, Augustin. C'est vrai que c'est condamnable. Malheureusement, on fait peur aux gens en parlant comme ça. Mais Adalil, je ne sais pas si tu m'entends. Oui, c'est là. Alors là, c'est des propos de la populace. Là, c'est des propos qu'on a échangés, qu'on échange sur les réseaux sociaux, qu'on échange dans la rue. Il ne faut pas s'arrêter à ça. Par exemple, il y a un homme d'affaires qui a plus intérêt à investir à l'Ibn al-Jama ou même à l'école de centre de santé. Je trouve ça désolant. Oui, c'est vrai. Mais posons-nous une question. L'homme d'affaires,
ما يهملكش على لي زانتيري ما يهملك خدام يخدم واحد الحكومه لا يخدم واحد لوبوزيسيون انت تسدو فوا بوتيس تسدو موزرم تسدو فوا بوتيس هذيك هو العيب هذيك هو الدراسيه العيب هذا مكب t'as refusé un poste t'as refusé de باش ترشحتي لنا تقل ديبوتي c'est tout à ton honneur تنوض في الديزيام تنوض في مولاني parce que c'est quoi la misère c'est pas la misère du ventre c'est la misère de voilà وقروي ناوزك الشرع وقروي دينا الصح Augustin voilà Maoula Chourel Augustin Samia on va la mettre en attente elle va rester avec nous Seigneur Zouli Malek c'est Toulouse Zola Malek زولك في الاول زولك مدليل زولك كي يدسلن زولك ما قلتها زولك في الاول ان توكا ثاني مرة ولا ذيك الكنا انا مدخل تدويل تاكي كوساكي هاي مدليل كانت كوماسي كان نقرا كان قبايلي هذا النوع كان يوفريس العقل ميدنا مساكيني لا مارشني قلنا ندي توفيرت انا دابا تجميل تم قرانتي كيتي جاي مغنسن كيتي لي سيتويان دي فان الوفري ديراني ثغرين المساس الواي ثغرين النافاض الماكا لافاض ايوا كاين دفاني قبايليين كاين مجموعه توفيرت صوت تساوينا راه كني كوين لي ريجيون نظن توفيرت كويا غانا البورج ناكس طيفنا ان توكا لا ريجيون اللي قاربين الثمورة القبائل كويس الورث من دونه هو اللي عاجبني مليح باسكو ما بنيني سي با ان درام يعني ساكينيا نكون دينيا سي ان غران ايفينمون ساكينيا سي كو اون ا ريوسي فريمون ا فير بور on a réussi déjà à faire bouger ce pouvoir mafieux et assassin, encore une fois, à mobiliser ces chiens, le terme, à mobiliser ces mais tu comprends pour réprimer les militants qui sont sortis dans la rue pacifiquement pour dire pacifiquement le pouvoir algérien déjà il fait un signe un autre signe encore une fois il persiste il va avec une دينية كل يقبلين يعجبهم كان تهضر ما يعجبهم كان تخدم les problèmes vous assumez la zizanie pour rien du tout en Kabylie parce que le grand pourcentage des Kabyles sont pas avec vous regarde تفهم تخدم مكان تفهم en tout cas نكون فغا دينا الحاجة كان كويس لي موفمون يبغوني اللي يدوني تكوماسي نسيت كان كذا ليفل ومن بعد رنون داروز نكوني ثقاري غينيا مالوروزمون شاك موفمون ديلالن اسيرا ديلال اذا مقران parce que vraiment la population elle adhère massivement dans le mouvement néo parce qu'ils ont soif de lutter, de continuer le combat sérieusement pour la liberté du peuple kabyle, pour la liberté tout court. Après malheureusement tant qu'on est dans le mouvement néo tant que le Rachina a il faut se poser des vraies questions. Pourquoi les Kabyles, ils adhèrent les premiers moments, dans les premières années de tous les mouvements, à quoi l'histoire, n'a pas été si bien, a été d'aller de quand des Kajim, de Katarva, a été de Gman de Lawanfi ou Najim, a été de Fem, à ce que nous jouons, la force, vraiment, le peuple kabyle, tout il est là, il n'y a pas de souci, il n'y a pas de problème, mais avec le temps, il faut se poser des questions. C'est une bonne question, Malek. D'ailleurs, moi j'en profite pour dire, est-ce qu'on capitalise, justement, est-ce qu'on arrive à capitaliser nos victoires et nos défaites? Parce que même dans les défaites, il y a toujours du positif à récupérer. Aujourd'hui, c'est vrai que à chaque fois, on a des mouvements très très forts et petit à petit, il s'éteint.
tout à petit, il s'affaiblit. Les mouvements, malheureusement, on ne se pose pas des vraies questions. Et les vraies questions, pour moi, et ça reste toujours mon avis, c'est que est-ce que les têtes pensantes les mouvements ou je veux dire le mouvement a des fins je sais pas quoi politique je sais pas quoi parce que nous connaissons le قبائل اكيد نتصور كان قلا مش توحيد مقريفه كنا نقرا كنت راس قبيلي اما الموفمون اما العمار اما الدنيا ثاقي تعيشها قلا نسل شويه واحد الشيء ضروري سيكون كنيس القبائل ونحملها نساعو شي كوريه مثلا نحملها راك شي كوره كيكون في السين راك نتجمع داخل الدار نتجمع كثر الدار نقارض ويقار الله ما صلى عليك ويقار الدنيا ولي يتمثل ويقار مظلمه استغفر الله ويقار مخضع الحمد لله ويقار ولا يقار مي اون شيرش لو كونسنسوس toujours la Kabylie nous connaît déjà même les Européens قوين le Sénat قوين تمور في القبائل تجمع تمور في القبائل تقوين راه كينيا الا كان زرت ذا شي المعلش واش تاكيني كل يوم كان ديني ذا شي تخميم كل يوم كان ديني ذا شي زار وين دينا كينيا تخميم هكا كينيا ça veut pas dire عداوي mais au contraire c'est ça notre richesse logiquement pour faire avancer notre mouvement il faut savoir s'écouter il faut savoir poser des vraies questions parce que je le sais Guinée même تناديني راكي ندنا وتمثلنا رزقلي نزرع على ميم با نيتات سيني الزول ما مازال تسد ثنايا كنا نيد اجو كنت انا ولا انديبوندونس علاش غنستخدم هادشي مع العفسه تخدم في ذنبو مزيان والله علاش غنستخدم ما كيقدش تايا ثنايا وندما تا كيجيني تسمى قاروين عامي ثان ديجا ثاقي تقشيش غير انا ديجا ما نكون يدير كاز نسعي الكوراج تقشيشينا كيلا نقول ما كاساكي هي مثلا ماشي الكوراج ساعات تريبل الكوراج كيفاش غادي نشتاق انا عرفت جبت ثم قران تلاوين يثم غناسين يقلن داخل موسيقى فراني ما نتمر في القبائل باسكو باش تدفع تقشيشتك ديسيني كاين فغي لانديبوندونس دو لا كابيلي فغي لوتونومي دو لا كابيلي سي كيل ا ان كوراج ان كوراج que je salue vraiment elle brave tous les tabous ça c'est également ça sera l'objet d'un débat aussi شوار مساعطه les militants des mouvements nar c'est vrai qu'il y a des questions aussi qu'il faut poser. Parce qu'on est une société patriarcale. Il n'y a pas que ça. Il y a aussi des militants qui font fuir les filles. Ça, il faut le dire. Voilà. Malheureusement, il y en a. Il y en a. مثلا ديال الواس يقال انا ارتجمل ثم قران اسم في كافو ذي مقرن اي مغنسن اكت مغنسين يدي تصفون غاري فردان مازال ساعه الكوراج ومن بعد دان باسكو ثورا كوني الا كان فهمتي في الحاجه مثلا انظرت دا شوت البورسونتاج لي ميليتون الساكيني نو موسيقى فراني من تمرت القبايل نعم لما كان فاداكي الا كان فهم الا كان زريو في الحاجه بلي كلاج الناس تمشطوح في سواطاس 18 ans à 25 ans presque c'est 80% les militants les nards de Ouagid Wajinsen ثورا الساكيني ما فهموا اذا ثاني sont pas politisés. Ils sont des militants de la cause. ماشي غاساكيني كاين يون كاين سونسيبيليزي عندنا ولا شو دي سونسيبيليزي لا شو سونسيبيليزي يولور دي سونسيبيليزي rien du tout sensibiliser les points de repère du mouvement pour la démocratie d'Algérie دي نطلق الجزائر وينتين انا عيون ركبتي على من ساعه غير غندير هذه هاد العروش اللي غنخدم ديوس تاع on a perdu, je crois. Allô Malek. On a perdu Malek. Bon, on va le récupérer. En attendant, on va prendre un autre appel. C'est le réseau, les Kamal. Allô Oui. Azul Kamal. زول في الدليل زولك في الاول زولك في الثاني زول كمال كمال مسعود زول فلاك سوفياسيك
زول سلمى دليل زول في اللون مرة عقلك بولو ابارامون لا خدام. لا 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 انت عقلي كارا حبسه لا دي لامبولانس. هذيك كنت العربي وكنت العربي كني وفاء لا شلاز دي لامبولانس. Non, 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 j'étais à l'arrêt, ouais, je conduisais, je chemin de Sakhab, moi. D'accord. Ouais. Ouais. Eh ben, Kamel, donc tu as écouté un petit peu, non? Le slide a fait les ouvertes, pas sagé. Le slide d'Aran a fait le drapeau Yagi des Gathiraten qui a été arraché par deux islamistes, on peut dire ça, avec l'aide du comité de village et le soutien du comité de village et la main bien sûr du Walid qui est derrière tout ce coup, derrière ce coup-là tout simplement. Donc, Kamel, qu'est-ce que tu en penses de par rapport à le fait qu'aujourd'hui on puisse arracher un drapeau kabyle en plein cœur de la Kabylie, Gathiraten, une région frondeuse, une région historique. Aujourd'hui on arrache un drapeau kabyle en pleine journée devant la population, devant tout le monde et on réagit pas. Sur le plan de la symbolique, effectivement, ça revient à Allô? ثاني والد normalement. Kamel? Allô? Bon, on a perdu aussi Kamel, donc on va tout faire pour le récupérer. Non, mais c'est vrai que, bon, moi je suis un peu d'accord par rapport à ce qu'elle a dit Samia tout à l'heure. Si vraiment on était majoritaire, le drapeau n'aurait jamais été arraché. Oui, Kamal. Tu reviens. Allô? C'est le mythe, d'accord. Oui, Kamal. Sur le plan de la. Oui, c'est le mythe. Il y a de la friture. Il y a un peu de friture. Ouais. Ouais, attends, je vais vous rappeler. Ça va. C'est bon. Ouais, vas-y. Allô? Quand on lui dit vas-y, c'est là où ça coupe. Bon. Voilà. Donc, sur le plan de la symbolique, effectivement, pourtant ديال الفريق كوبي رابيل خاص on a que سليتها طونطون كوبي كان عاودت نسالها مليح on a perdu donc السبلة كيني بالك ça sera un peu mieux. Voilà, السبلة كيني pourtant ديال الفريق là ouais c'est la porte à côté ouais. Son travail, il y a un problème de wifi. sur le Zaire. D'accord. Kamel. Kamel. Alors, non, on n'a pas. Allez, on fait un petit break musical en attendant. Samia, normalement, Mazel qui lagué. Samia. Samia. Alors, je on te met en attente, juste Ardi, Chnouyouf, Amir Rabah, et puis parce qu'il va dire donc ça reste Amir Rabah. Ah oui. Allez, vas-y. يولي ورفدا سفرهم ساسني ترى ذا البيانو وسيسلان ذا ثيانو أثيهذا وذي الشفونا زير زمان يصغر
كويدينا الذنوب نحظى يا رمى تسهدونا نحظى يا رمى تسهدونا يوعد سفر قبايلي أفلهم ويمن دونيس فاين يلا يندل من كوارا ذا البطل سنادي يا مثي الزيس وين وعي للسقيس خاسس لي بالشطارة خاسس لي بالشطارة أشوت الجيل ديوسن ماشي كان وصن لاجل ذا عزيزا وذي موتنا لاجل ذا عزيزا وذي موتنا ذا الفيان ثرى يتواجن سنقص ناس ذي القيمة اسمي ذيوي اكيد يولمن ساقو يا لي خدمن قانس العساد الحرمة قانس العساد الحرمة ترك رايد وذي رخصن أقري برثكسن سازو يراق الشكامة سازو يراق الشكامة ذا الدنيا ترات نهول Zaina Merhaba. Ça y est, c'est bon. Ouais, c'est bon. Le Mexique. Voilà, il a oublié un passage, c'est pas grave. مثل الملك مربح. C'est grave à mon frère. Donc très très grave. العرس قسم درابو لا عادين يمسوا. Voilà. راهو التغيول. Allez, donc la signerie Kamel Moussaoud. Il n'y a pas de désamonté. Maïla Isnad Yaoud. Il zèle ce soir. Voilà, allez, direction. Alors moi j'aimerais bien que les militants nous appellent pour voir comment c'est passé du côté de Bouéra, comment ils ont été arrêtés, à quel niveau, sur quel national ou sur quel... J'aimerais bien savoir. On n'a pas... Voilà, c'est un Merabah. Donc, je vous dis, le moderne, c'est pas son truc. Donc, voilà, on est en direct. Assiner Azeli Youssef. Allô. Azeli Youssef. Allô. Allô. Oui. Zola Youssef. Azul Adel, Azul Flawa. Azul Flak يا يوسف. يوسف قدامك القثيرة. يوسف. وين دليل لكن سلا غير شد سلا. القثيرة ديون
يونو مع ناس ثيرة. Donc il me semble il a des choses à nous dire par rapport à ça. Il était parmi ceux qui ont fait partie il a fait partie du groupe qui a organisé la levée du drapeau à Saouel Moukran. C'est super de l'entendre. Voilà, il est aussi il était un des membres actifs du MAC, notamment le 14 juin dernier, lors des échauffourées Gathiraten, où les militants étaient arrêtés, agressés. Et justement, ce jour-là, la population s'était soulevée pour dire non aux arrestations, non aux agressions des militants du MAC. C'était le 14 juin de l'année dernière. Et en l'espace d'une année, on est passé d'une population qui a rejeté la police, la gendarmerie et le ministre, à une population qui a fermé les yeux sur deux énergumènes qui ont abattu le drapeau kabyle en plein centre de la Kabylie. Voilà, Youssef Saoud Al-Ghouri, j'aimerais bien avoir ton opinion par rapport à ça. الشعار سوسمن قثيرة. كان مارس الدليل الزول يمسرد ما غادي تطفرنا كيكيتورا الزول يكونوا وذينا كما الدليل تمثال تاكينا اكن هاد نوع على روارس الهام ماذا قلنا نبدا اكن يدغرا سي تزوارا اسمي انسوليون لو درابو اسمي انسوليون يقبل ثورث مقران نحولفا ذاك نهث ولاش دي ثمنط تمرثن القفايل اكن ضرا دينا تامغرا ثمقرات ديالان لاني ضبالان فريمون سيتي غرانديوس سيتي اون فات اون فري فات دايور ذا شو يقرا شي طوح الحال مي توالي غادي فيسبوك كرا لي كومونتير ذاك ادرك من لو فيلاج تورث مقران ولا لي كومونتير فيلاج ديلاش مي يغران الصودار ونشتاقيني يرنا انشتاقيني سي دي ميليتون دو ماكانافار دي افونسين دي تروك مي كذا كاع يشمث مليح ماشي غير نتشكر تورث مقران نخدم اطاس لي زاكسيون ديالنا غيرنا دير بي فشحال انتكال الساكي إما يدي صب وانا قبالي ثوريرت مقارن أدنى رقم ثوريرت ودنا رقم راه وضل الحال وقبل ديجا أنا وضار صب وانا قبالي ثوريرت مقارن صب انت ذني إشبع ربي ذني قبالي غنقارون دي قولاني يولي دي لاكابيلي ذوينا صب انت كون دني ظن ولاش البروي ولاش ليه وذ الحاجة نشتاقيني اسمي من اللاسيو للتيرا ماشي الشكرا هاد الشكرا كيمانا كود وردان وكود قدشة اسمي اللاسيو للتيرا نلحا ندا كي نواثا الحال نمسلي وكذ الغاشية تسوقنال الحال شغل كي نلاقى الحال سدار ذاك نتورث مقارن ديوث تدارث تغدي جرني ربي سدديذنا اشاك فوا سندومونديون نخدم اون اكسيون ديالنا يا با دو بروبليم ولا le vice-président du comité de village il a fait une intervention il a levé des drapeaux il شكرا ناض ماشي ذلك وما نعاود بار ديتاي مي نشتكي سي الطرافاي دو تيران في خدم الساكي ما الا كرا يضرا دوبا خاكي يضرا عندي يخلون نسوالنا يقفالي دي ثوريرت مقارن هذا خاخا قد يضرا جو كوندان لي ميليتون دو ماكانافا اي غران صوضار اللي حاليكي بوركوا مكاد نكوندانيو لو كان الزور نشيط العقل لو كانت اللي شي تطيح لا ساجيس انا حال اذي خنونس ولما سدرت خدمنا سي الشونطاج في الجلب ونينيا اللي يكون مسفهم لاميا بلا مكات نخدم كل 60 تلويث وكذا اتزور شي طلع عقل الزافي امشي اخذ من يدي انا يجيني هذه روح يونو ميليتون افيدي كز ولا شغلي في ستان شونطاج تدرت
الناس باليوم الى قاثني كس بيسكا فلا جال بنا يجي ولا غد بنا رجاز دفي دونك اكل وتسيليرا وتسيلينا لي ميليتون كونفليون كنت تدار تور ثم قرر يخير ستين كان القدر هذا حنا هيدكس ابا ولا كنا نستخدم شي طوح تاع حرشي ازكا داون كاز دفي كاع تور ثم قرر ثم دينا نسالي ضغط مغار هذا كنت كاز دفي انا غير ضربوني Ça a été une solution, c'est vrai. Hein. Mais pourquoi on bat la meilleure c'est les militants du Macanava qui ont un film de micronom sur le drapeau. Nikini يحضر دينا ونكيني كي ابري لا بارول حضر دينا كروان شتنين الغاشيو ولا تيلاونا تصغر رثت جي لا شور دو بوليس نيا الساكينا غاليني دي مطاون مدولا ضربوني تواضل تاع القاعه باسكو نقول فلاس السني ديالنا وضربوني نقول فلاس من كينيا جو كوندام با الفيلاج دو مقرن الفيلاج دو مقرن سي ان فيلاج ديفكاني ركازن سي ان فيلاج وإلا قارنا نكار أين نخدم وما كان يجهد لما كيلا غيثدوها في دارنيس الفيلاج دو مقرن يفكد الطاس لي ميليتون السيكي ماشي مالا قال يقول ديونو ميليتون دي ثوري غادي مازال لي ميليتون دي ثوري مقرن ثوري مقرن اسمي دفكاني ركازن الحل شوال كاين لاق الحل او ندار نوثيا ذاك غارنا كثيرة ثورة مقارن توجور عرس في سلا لو كان ماشي ثورة مقارن لا ستالني دي مارتي خدم رئيس خدم لاسوسياسيون يجاوون وتواخذ مالا يوني كراسن اليونس كاتم تعرض ما الدليل يحضر دار وراك اليونس تدار ذاك ثورة مقارن دونك pourquoi les militaires حنا تصافونسين دو تروك سور انترنت الركمات سي با فيزابل ونشتكي او ميم طون تدار ذاك التوريث تنقضى ولا سي مغارسني نسي دفكا تدار تدي فكا ندير تفركات سيني مغارسين فلاسني يعرفوا ربي ما تشي نكا يانا غير مغارسين دفكا تدار التوريث مقارن ماشي سكيني غير دغاليل وحنا غانا راك انا كاكيني رانا غنطمباسك زارن بلي لو اني ديجا الحنا في تمازيغ وناث الفلاسي عفوا ربي حما شهر زقان الفلاسي عفوا ربي وزرا غانا سني غنخدم نخدم لوماج تفاضل كيني يوث الطفارات مازالت ديال لا فوطو هكا كيسيرتني كيني مي تهضر ديالنا تفاضيو الطفارات ثمرات سيتون ديكلاراسيون لا مسي بي شهور ديال من حما شهر زقي مي غالي مي حوزان صلا بالاري دي سن داك انت لا تفارات نيش شهور ديال من تجمعتي والتماس السقي ماشي ماذا قال لي ضر دواني دي ضر ما حنا رقم ثوير مقول دبرون كونطان لي ميليتون دو ماكانافا في لا بوليتيك يستخدم ابران ولا النظام السين غارس خدموا ضد كما الدليل خدموا اون ديكلاراسيون اون بوبليكاسيون ديالنا حمكي قارن هذه الجورنال فرد في الشغل كي ضرنا كاع يا ميليتون دو ما كان نافر ما قارن ياسين نشاك با وزار ماذا قال لي فقط كيمانيس ذوالني غاسي الناس فاكس في الكومونتا اني سهل هذا مسين طرف روميس اخر مسليس فايليس يبغى لمي غدينا وكذا لاني لين كان قال الناس كوساكي مي لان كرا يزون با اسيومي نخدم لي ندير ما اللي وني با اسيومي نخدم لي ندير صافي دير سي تان لاش يعني كما ذاك لا دوغال غادي ماذا لاعب ذاكيني لاعب ذاكي انا مكينيو سياكيني لا راديو هذا زدينيو الى ادي دوموندي دي زيكسكوز بوبليك فولا قد ديالنا انا مازال حنزار حنزار انا مسلاي بس انا ستين القدر ماشي عارو منو غنروح
مذلف لا سد يافونسي الشغل ميكا خاطر ماذا يقول يكشم الدغ اللي كان الماكيا نتوال غير كرهان كذا مزرعه في ليجيتيميتي هيستوريك كيعاشو ماذا قال يكشم الدغ لا الماك ومن بعد اغي يحسب انك نسيت ديالاش كي خما ديزاكسيون زميرات يخدم ويزمير رمضان غادي يخدم نفس الصباح نخدمها خاطر اسمي الماك ويتيكزيستي ورا كثيره خاصه تدني كي مالا نكري مع ناس كان كذو فيرم إمارني واحد براتيكومون وحدي هنبوس الباشا ماذا قال لي لا هذا غادي يسمح كثيره يزمر ادي في كتناكي في الناس يبيض ولا شوا ديال ريكوبير لافيشاج وثيره يبيض لافيشاج نكسر لا شاز رولونت جيتي انفاليد زعما بدغا في دار نوصل لا شاز رولونت يكشمنا لا كازور نروح على كونسلطاسيون يبيض لافيشاج ديالنا السا قد يكريوني ديالكم الحرص اللي كي نخدم ميتينغ لو 16 افريل كثيرة نخدم ميتينغ الحرص اللي بكي انا خصني اللي ميغافون ولا شي ما انا سايدون خلاص ما تدفلي ميغافون السدينا كيون هذيك كان كيكر ديال ليا انه الفات ديال ليا كاين ايزون با اسومي نخدم لي ندير كاين انا طوندون لا اسومي غير نخدم غير لي ندير ومازال لا اسومي ومازال الحوض قلنا ومازال لا خدمه ومازال لا قدشه سي ماليرو انا دوك اللي حنا ما مساكينش سي طريقه ماذا قال لك راه نكون انا كذا نسوي لا عرفت ذوك اللي اتفض فيها وجي يشبه انت قزده فيك شو تذوك اللي مازالك هو كذاكين سيطرو فريمون يرنا يتقدر يوم الناس هادي كان الدنيا مي وجه غير ديال هو لما كيسوزا اسكي دي كونسيون شو ديالنا لا c'était un peu maladroit de sa part je ne sais pas moi je le connais pas personnellement Augustin tu vois tout simplement quand Genaïma est-ce que il n'est pas opportun de ne pas s'arrêter sur les racontars des réseaux sociaux parce que les réseaux sociaux on a les malins à qui on a affaire automatiquement l'intergmas l'intishkamir il y a de tout dans les réseaux sociaux il faut aussi qu'ils se connaissent mais malgré il y a des piratages et que je veux dire tout simplement par exemple est-ce qu'il ne faut pas que tu t'élèves un tout petit peu plus haut que ce qui se passe sur les réseaux sociaux quand par exemple qui c'est mon voilà c'est mon combat دونك الشيء ايما عزيز ستيل فاك تبغي تاع سخسري مسلانه كتبغي تاع المغ tu n'arriveras pas à m'achever كاع من هويه c'est-à-dire de s'élever un tout petit peu au-dessus اللعيبه اللي كثنا غوش دروات سون اوكان اوبجيكتيف اسايك ني تقارد لا سا في مال اتلي باغ اكزومبل تقارد اتلي سولين درابو كذا سي وقورون تو الموند ابلودي اساي ميد السهوان تو الموند ابال او مورتر ين غيثن تدارت اللي حرقيت تدارت شي سلا سا في مال مي اسكو نا با انتيري à se positionner au-dessus de la mêlée et à avoir comme objectif que l'intérêt suprême de la Kabylie. Voilà. C'est une question que je te pose. كيف نفير الساكينين انحبس ولكن في فيسبوك خاطر فيسبوك كي اسمي الا نستخدم دون لو بون سونس يبغي غدايني لهان تسيدت طون يسينا لاني ميليطون وديوف انا راه فريد مكادش من ماكس فيسبوك وفان دافري ما الا كرا الساكين نقول هذا لا نسمي رقم في فيسبوك كي يوندني كينا قد يحبسها ما ولا كتش مغاره بارابور الرقم ثاكيا ارتكسي وين كاين الساب خطر ما الا كرا غيديني ولا الساكين كذا قبايلي غيدي يكتبوك سانين كذا قبايلهم بعد ديال هذينا على ربي تقبايلي تيشبه انت ماشي تسقيت تقبايلي هذا القدر ذا النفذ الحرمنا. Mais sur Facebook, on ne sait à qui on a affaire. Hein? Donc, les réseaux sociaux, voilà, les réseaux sociaux, ils sont truffés. On trouve de tout. Hein. À certains gamins, par exemple, un gamin de 15 ans,
Il est sur Facebook, il se présente comme un adulte responsable. وهذا استخسار المسلايين. Oui, malheureusement, les pseudonymes, on qui tu as fait, on des choses. دونك هذا كرا ودي بويا راه في نورمال ماذا قال لك راه ذا بوليس هذيك شما افيك ان بسودونيم هكا يخدم نكتسيك جديد انا جو سي با موا حتى من نوض تسيك جديد وكي دونك وكي سنت قبيلت هاديك تشم دي تمكتشمين كدي تشالي انا حتى من نوض تجارب صحتي اي قد شي كيفك انت كونطرا ما نشتاقي اتصيبو هنا ثمنا parce que on a que des militants derrière l'écran. Ah oui, oui. Le terrain est قيم. Et la parole السجينية نصحص فطاس فين ديارنا السجين. وإلا السجين كنا دنوال أي ندي دارنا السجين ذي فيروس ذا حس فم قرني ثمرت القفايل خاطر ماذا قلنا شراع نبوض اللي حالا تقول يا ثلاث زوجون كذا فكايتي تمورت القبايل اثناء الطرابه ان صوره كونسونتيزاسيون هن وكن وسنغ الصواب ما كاينيون الطرابه كونسونتيزاسيون يكفى وكان يكفى السجان نحار تفيرت تقول يقشش مشوش على برا خاص عرضنا ذا حبسن او فن هذه كروب اخر مي ليسونسيال أدسبكلني ما نسم بلي تبير السوق بالي مي صوف لي ميليطون اللي كان كيتوظف لي ميليطون غاديين يكفى كلش او نتفكرني كمذيه او نتفكر مذيه لو طرافاي دو كونسونتيزاسيون تشوغال غدا ما تغورس شاك فوا مي ذاين هذه سولف باسكو سي فريمون سي ان طراب بون اكزومبل نفغذنا غنوكيس اصلا 14 تقول دي جوان 2016 اين دي ضران ديك كثيره كراس وطرافاي دو كونسونتيزاسيون في جوج من الصباح مازال تسالين الغاشي سيدو دارين مثلا دا شويه ضران اذا كوني كوغانا نتكلمي لا بوبيلاسيون الناس نداني وليدي ونفغار محاروين مقارن اوتارمون السنيه لا بوبيلاسيون مالغرا كيل سون با دو ماك ولا انت محقراني ذولا اسقران نقول اي بان قلت خدمه مثل البطل ذهمن وسن بان وكينيا سي بارمي لو طرافاي سي بارمي لو طرافاي دو كونسونتيزاسيون باسكو نسلحها غاوال سنا على غاشي حملنا على غاشي ماذا قلنا الساكنه يوني مجردي فيكسيون ساتيكتي والنظام يبغى الفيدراليزم يبغى لا ريجيوناليزاسيون مودير يبغى لوطونومي يمجردي فيكتيون غادي هذاوي مي قبايلي يساوالي سي لا سون دير هي ودنا ستارت بلا المسلايث ماشي يرقم دي فيسبوك نغتسلنا حقا كاشاك فوا حقا المنفذ ديما ولا لي كروند فيلا اللي نعطي زوجك البكايه هذا نقول لك انا كذا حوش قرا كذا ساونا ماذا قال له في كذا ماذا قال له سي الواد يا سيدي ساونا دوا لانديبوندونس ولا ويت Malheureusement, c'est une réalité amère. C'est pour ça normalement le message positif qu'il faut lancer à CIE, c'est qu'il faut continuer le travail. Il faut continuer le travail, ne pas baisser les bras. وفاني مغنس نغ الزور نشط العقل الزور نشط العقل زدت السن الساكينيا ستذوك اليوم وقبل كلش انا عرض قبل ندوكل امي هذا هو يزكي يتسافى نغد فريد مكا غيفضو امي غدي يتسافى فريد مكا غيفضو اوفن ادنا فين كوني ما فريد مكا ندوكل ما فريد مكا ندوكل سلا قدار كان يكزمر دياس ماشي مالك ما كاين دورة مقالة غير ديك دي فيكتي كتصلب هاكا في فيسبوك وكتسجل غير ومن بعد كيفين هي غندوكل يدينا اوتوماتيكمون يدينا القمن داك يغل الحال شتو زميغا دوك لا غير كيفاش الو
Oui, mais on t'écoute. Termine ta phrase, Youssef. Oui, c'est le دليل. Ouais, excellent. السكينيو لكن يديني يون ماذا قلنا اللي كونتر اللي دينو سيكسي انا دفيرسا او ايه انا لك ثمورت القبائل اللي زاد دفيرسا الى خاطر زرم بلي ثمورت القبائل كذا وكذا لي طوندونس بوليتيك يقول نشتاق تزيد تنغالي. Youssef, on va te mettre en attente, mais on va prendre un autre appel à Seigneur Azouli. الو Azouli Hamid. ازول فلاك حدا ازول ليكيب نداك كويس Azouli Flack يا حبيبي. Azouli Flack. Et les autres, Hamid, donc Saboud Araourish, bon, que penses-tu de cette affaire Gouathi Rassen et puis la marche aujourd'hui qui a été, on va dire, interdite et les militants malmenés et ouverts. Oui, Romain Dalil. Bon, écoute, j'espère qu'il se fait Gdachi Sled. Oui, il a l'écoute, ça dit. أزول لك يوسف أزول لك إدي سلن أش قلنا ما زين كان هكذا répondre sur quelques points là où je suis pas d'accord c'est ça Morlino hein machine on ne prend pas mal les choses maintenant les projets qui étaient arrêtés dans votre région ظرنت وقبل هذه اللي وانا قبايليا في السبات كان تيكال كاسيد فان الحكومه امصبط لان غير استعمر شحال من سنه هي هاي تفكر سامبل اكزومبل لو غاز دو فيل الناس وغلي الشمينيين يتدوين سي لي سيتويان الحان شوف كان الوالي في جايث ابراهيم بناجي اون تيت دونك اسنيون وسن خدمه راك شونطاج سي ابراهيم بناجي يخدم لا بوليتيك اللي ميرا شورا يخدم كان وسن ارمي دوين الغاز دو فيل سي لونسومبل دي سيتويان سي نواس غينيا ان يقبليك ثلاث مقران خدمت كان سي جوست سي باسكو تو سامبلومون بغانا اضمطلن المارك ديال الجهه باسكو سي لا ريجيون لا بلو ريش هو تعدد دياس 900 غازن تفكا ديال غازن لا ريجونيا ناس من نصوض كسنا يقبل هذا كاع اماكن اتسغلين الماك اتشلن داير دوبي لا كريز سي فري يا دي ميليتون يكفشلن دينا غروان وفان لوكازيون ايزون نيغوسيي لو كان إزيتي با سور بلي انا يقبل اللي غاتيكزم لا ترونسونوز سي اللي ودكتمنا راه غاتداز ثورا اي غير تخدم كاكين خدمت كاكين قرعون باسكو ديجا كون لي سيتويان ديالنا ودو كلنا بور دي بروجي كاع لو كان تزرم تخص مستعمره الكتريسيتي سي لي سيتويان كي فون فار ماشي الماك مستعمره من سي لي سيتويان اريد داك نروح للواليه ماشي الماك ما إلا استعمر الغاز سي لي سيتويان يروح ماشي لنا قبايلين ايتي ديرونجين ناقص لنا قبيله تدياوين او تنيذا اتنج ادن في ميد غير الغاز ومن بعد ثنر اشتاقين في المحل ماشي اللي نار ديال لنا يسفهما اي غار خاطر ثورا هذا بوغي جزائريه كل ما الى ناس سطر اكيني حاجه ما تكسرها كاع انا دنفك صافي دير كو سي ان شونتاج توجور ان ايشونج دون بور دون ناد لانديبوندونس لا كابيلين سولي عندنا يا قبايليه سي الدرابو كابيل سي لو فوتور درابو دو ليتا كابيل c'est pas le futur, je veux dire, pour moi, c'est le drapeau officiel. Pour moi, grâce à Kenya, on s'est arrêté en état. Maintenant, avec les Sénawin, هذه قيم أكنداز ديال. هذا نجمعهم وقبل تقسمت. أسنتيني من الكوميتي دو فيلاج ماشي أنا يا قبيلة كي فوزا بلوكي لي بروجي نوان. وتشفر سبات. ساكين دينو خشمنا كل عقل. ودينو خشمنا كل عقل مرة. لو كان انا وند كون لي زاسوسيون نون تخدم مطاس لا بوليتيك هنا كاينش نخدم دون توت لا ريجيون لي زون توس انتردي ميم داوينا ان شونتور اونجاجي مي باش دينين في الجلاله وانايا قبايليه ايون بلوكين لي بروجي نتورث مقران ساكين تاخذنا ناسين الشيء السبه حميد مي moi je pense il a bien dit Youssef Zglina voilà
il aurait fallu juste être un petit peu malin. Ils vont toucher leur subvention et puis derrière ils vont le remettre, ils vont le rehausser. devant le commissariat يحضر بو عزيز الا ديالنا كمال شتي لا كنت نبغى نسن نسولي devant le commissariat الى الدائره نسولي توت لا جورني نصفي هذا سكسن وقال مي ما سكسن دو لا جورني انا يا قبيل سكسنت وكي ماشي سي نوفو عندك سولي سكسن فوالا دونك le problème ça a été filmé. Et les gens n'ont rien dit. Ça a été filmé. Ailleurs, ça n'a pas été filmé. Voilà. Non, c'est la façon qu'il dit. Déjà, ce qui les dérange, c'est les fistiniens. C'est lui qui dérange le plus. C'est-à-dire, déjà, la Kabylie et la Kala, on est déjà envoyé par le salafisme. Les militants. ناينيك داك الرقم الرقم دفنش داري واش تقول الرقم لا كيمون نقول الرقم غير ايثما وتقرا غير ثوره المقارنه شي دار كازن جو سوي ديزولي اذا من الحال لي كومونتير دون سو سونس حميد لي كومونتير دون سو سونس اي جوستو تبع لي كومونتير نيجاتيف يوسف كما ان فري ميليتون وكدي قرا ماشي دار كازن ان فري ميليتون افينيا اي ايثما ازكا غقلاب نروح اون فورس يا ثنساليه Quel est le génie? Un vrai militant, c'est celui qui va te soutenir, c'est pas celui qui va te dégrader, dénigrer sur Facebook. Ou t'as pas regardé où est-ce qu'il est? Mais oui, apparemment, c'est le Macanavad. Ils sont connus pour du Macanavad. Non. Ils sont أفكار داروا ثورة المكانافاد كل يوم نفقد أنا كهني فريدي وأنا قريت اللي أنافاد أيني دسروا السبات وصغيرة كيف نسمى مكانافاد كمان مكانافاد يركميت. Non, au Guinée, il est structuré, le Macanavad, c'est ça qui pose problème, tout simplement. Il faut comprendre aussi une chose. Il y a la colère. Il y a la colère, il ne faut pas la prendre comme un signe de méchanceté. Mais au fond de lui, peut-être c'est pas ce qu'il voulait dire. Sauf que le jour mais c'est là qu'ils vont intervenir les citoyens de avec cette façon non c'est ok اكيد ديسيدي المره وسدات انا نخدم ماشي ضروري عمدا اريد ديسيدي ماشي لا فاسنا لا سي يقدو كل ايزون نيغوسيي افيك عمر بن يونس لا يرنو سي لا فيريتي il faut s'attendre à tout يخدم ضربه ديال لو كان دارت مرات دوكل زمرا كينيا سينا انا البولغاز نول اي انا يقبل هذا كان غادي يخيم. Mais apparemment, c'est un vote là du comité de village, non? Mais est-ce que le comité de village il représente la population? Ouais. Le comité de village s'est réuni. Il s'est réuni. Et là, ils ont voté pour descendre le drapeau. Et justement, le comité de village, actuellement, la Kabylie, ils sont tous les villages ils sont infiltrés. Le comité de village Non, mais ça, c'est depuis qu'ils ont structuré les comités de village en association étatique, tout simplement. Donc, ils ont la main sur les comités de village, tout simplement. Youssef? لو كان الدليل جيمارا بيان لو كان يزمير ياسين لوتشي هادي انترفوني يخير نتا باسكو نتا تدار التورث مقارن كاين ماشي التورث مقارن كاين تورث تفادي 10 كيلومتر بابارين كاين تمازير تكرجن لو كان يخير انترفوني نتا يحضر ميم دي لا رينيون لو كوميتي دو فيلاج انت زمرنا تفهم مليح امثله فريمون تمثل فوالا خاطر ساوله سي نساعد ساول باسكو يجي كواد نتافونجي كوني وكيلقى بون ياسين على كل حال وزاره يسمح لي هي بغاو نتصاوب غاسالي ديال راني يفس يظل يتوطف في الجي ينسى داخل الكوميساريه من الصبح كيز السرحان يونور يزار il n'a pas donné l'info aussi.
Et tu as comme la والو في مارشي الدليل ما ولاش غيريف. Oui, vas-y. Justement, on n'en a pas vraiment parlé, donc c'est l'occasion. Voilà, la marche gain, c'est déjà à la base calculé dès le départ. ما طوالم la marche gain des gays في زوزو عدنت أماماً كيسقارن ساقيا نعم كيسقارن كنيسة القبائلي اللحون نورمال و il y a eu pas de répression, il y a pas eu d'arrestation زعما درنا كان لي باراج bon ils ont fouillé certaines personnes mais le finir ils ont basé sur Tuverit اي غير Tuverit parce que ماشي ام في زوزو ام في كايز Tuverit il y a trop ils ont plus d'arabes داخل la ville que القبائل. Je suis pas d'accord avec toi. Le centre-ville, le vieux Bouira, le Qabaïl Marra. Ah, le vieux, le vieux Bouira. Même Marie Deneuve, la nouvelle ville qui زوزو Deneuve القبائل. ولا 10 18 سنه قلت لك كباري قبائل هنا. لو اللي نتلمسنا 1000 كيس مره لازم ابارتمون عرب عندنا. Les années 90. ثورة شكينير نثني نناسن المكاجيا أتنفرغ دي ثوفرت أما كنيا شغل صحاب البقايت أروح نفس ثوفرت ولكن تزوجون أروح نفس ثوفرت وتشيل أون فورس قراني سن أكاجيا لي برمير طفن أثنوثن أثنا سكينيا سلسلة عاش وفن 2 engins explosifs. C'est pas 2 engins explosifs. Après, ça reste à confirmer. Tu sais qu'il y a beaucoup d'intox dans la presse algérienne. Il faut faire attention quand même. Non, au fait, les citoyens, ils ont filmé. Au fait, c'est la vérité. Mais à Sagien, à Rachinina, ils ont tenu, malgré les arrestations, malgré la marche a été réprimée. Quand même, à Sénir, à Fouidi Gardini ou à Rachinir, il y a je leur rends un grand hommage. Rachidan et je donne la police, car c'est un pouvoir colonial. Donc, ça me pose, ça va marcher à Gazen. Mais, à ce moment-là, bien, كان هذا الشيء ضمن des mots là. Mais, c'est pas un échec. Ce n'est pas un échec du tout. Au contraire, هذا بوقت زايرين يسكن ديما يسبلي اساكيدا يوغاد الماك لو كانوا يوغاد الماك فدور يخدم انا كاسيد زوفيرت سي دي جون باسيفيك بغانا في مارشين ازدون نخدم من 300 متر 400 متر 9 كيلومتر نروح نكش من السخان من نزل مي كوم يبغى غادي يمحوا الماك يبغى غمحون نا سي كوم سا نهني الكرنسن سي لا فيولونس صرا جنتن اري من غير ادوثن اورزمون لي جون ايزيتي بلوس ديبلومات كو نهني صرا جنتن اللي كانوا يضغى ندوثن صرصاص سي لور تيران سي دي كريمينال هذا قد نربي ديك الناديه ناخذ قراوي كنا قراوي وتقارن معنا اكنغن سي دي كريمينال. Hamid, on te met un petit peu en attente. Est-ce que ça a des nouvelles par rapport à les commissariats? Justement, il y a un gars il y a un militant de Bouira qui va intervenir dans quelques minutes. Voilà, juste on va juste continuer avec Kamel et Yoald. Kamel. Oui, Dalila Zulflaoul. Et après on aura Yassine Lecce. Donc Zulflek, donc si tu peux reprendre le fil du fil. Voilà. Oui. Oui, دي سازوارا كيما العمسله يزولك في اللون دي سازوارا effectivement la symbolique وبلاد المسلايه في سويس دينا تبغى السيسي دفعنا كوساكي معنا سنت معنا سين الحال قبل انت كنا خاص ديال الحرس جو سالي لور كوراج كانوا بزاف سنه كان مالان كل يوم نمشي يتيقوفل ديالنا يعني قلنا دي الحيس ديالنا يتيقوفل دونك جو سالي لور كوراج مي سور لو بلان دو لا سيمبوليك سي فري اون جوا دوميسيل لي مان لعبه دوميسيل دي سورير سمع دي سورير تقلا داخل القرار سي لا نلعب داخل من هاكوينا ولاش الانواع رافن ولاش وين سي دي براتيك دي كولون
On joue à domicile et les territoires historiques, peu importe où nous sommes, ce territoire nous appartient et il faut le revendiquer comme tel. Sans doute, sans aucun doute, il faut l'affirmer. Le territoire c'est un état policier qui était imposant et violent. Mais نسمو قلنا راه الشغل كاع الساكيد هناك طفل الحكومه كثار رصاص يقري فاش الناس كدوا على سافوس برا شفنا تخدم السواعت توغيرت تمورت ناقله داخل التساوين لعبك رويسور داخل البخام ثوري سميت الدرابو اللي ديت واكسن دينا خاص ماذا قالوا نفهم راه التفاصيل دا شو كضران الكوميتي دو فيلاج و با كوميتي دو فيلاج نزرا مش كاسن سا me rappelle une période triste de notre histoire. Le mouvement 54, le FLN de 54, il a pas de بالليك رومين سميت استعمر سميت الدنيا رومين اللي ضربوا سنديتو دارين تمورس المقبعين اللي جرجره les deux versants les جرجره بارتو اسمي الجنرال روندون يصاوب en 1871 ils ont gagné la terre et la guerre ربحنا ils ont hissé les drapeaux français la première des choses خدمنا ديت جمعنا eh ben بلاسين دي ديليغي طمن يخدمن في الدوله الفرنسيه اش يخدمن يمجوهاد كرايين دي ديليغي باراليل يخدمن يدسن دونك الساكيني سي لو ميم رول قلقنا ديت واخد ديت جمعه نو اوفيسيال دنت اون بو با اكوزي تو لي فيلاج ولا ما نهضر هكاك الا قانون مزنان وتزني مسلاننا تورينا كودي تراعيناني. Mais la plupart des comités de village, effectivement, travaillent avec les mairies, avec les chefs de daïra, voire même à Einani, plus loin. Mais ce que je veux retenir des choix à la guerre, parce que s'il y a et les divergences, un peu les attaques à l'égard des militants, je pense qu'il ne pas je pense qu'à chaque période, mais il a fait le Makkad Nahdar depuis 15 ans, c'est des pratiques cycliques. À chaque fois, il est un militant. Il y a une divergence avec l'appareil politique du mouvement. En général, tous militants et militantes, il y a des idées arrêtées, il y a une autodétermination en soi. Donc, il peut y avoir des frictions avec la direction. À chaque fois que ça arrive, on le traite un jour de traite. Donc, ce que je veux dire, c'est que ne tient compte des choix à la Guinée. Je parle à lui parce que et je sais qu'il est irrité, il a raison de le ressentir, il est humain. Mais voilà, même vous avez travaillé là, chez Oualan, Villa, ailleurs, ne pas s'arrêter sur ça. Les divisions internes. Les divisions internes, elles sont dangereuses. Même va un État, et cela, j'irai plus loin sur ça. Même la direction officielle du mouvement du MAC, quel que soit un boef, quand il appelle à la division, il ne faut pas l'écouter. Quand il commence à attaquer les autres militants, les militants, le MAC, il m'a dit qu'il fait ça. Ou fait une formation là, il y a une situation dans le Maroc, أحسن من صلاة تيري لا غدي كاش أحسن من أي خدمة في نقارنا أحسن من لا دا غيتهدو ويك فرحن ما ديس لي الهضره كي تهضر مساكير ايطاكي دوير كمي دوي حسبي دوا كي الطريق ترض للاش لو بروميي كي تير الناس الفايده ديال المسلاينا كي ما نتنا غير انا نغاد نسكن لشغالاكي امزواري كوي فرحان سي البوفوار تزرم تاكو دونك اون دوا با اوبليي الشغلاكي اي ديباسي سلا باسكو نكوني الا كان دوكل نتو حتى ما الا ونسينا راه ونصوض نسدوك اللي غالنا نبوصا زريغ استخدام تنيد كونتر النار داخل مي il va falloir dépasser le choix là il faut avoir un travail psychologique pour dépasser الشمير parce que pendant toute l'histoire نتوك لا خص الشوع là exemple des exemples réels dans le FFS par exemple. En 1962, le 29 septembre 1962, Hussein Aït Ahmed a déclaré à Tizi Ouzou, désormais l'UDRS est mort, le FFS est né.
c'est l'un des plus grands mouvements des colonels في القبائل ما راجل داخل يفلقيت حسين عيد احمد يكرايد لو اف اف اس avec les connivences بن بالله ياكل لي بوصوص وربعته اي نزر هذا شي قدران لا ولايه تروا ايتي ديزارمي شو على قالوا لنا ديفونس تفاصيل الرزات il faut du temps oui ارجوك انا يوفا ارجوك انا يوفا كمل كمال سلماره كمل كمال Oui. Alors, même il a qu'à نجبد les enseignements de l'histoire. C'est très important. Mais vraiment, si oui, c'est l'autre de là. Oui, c'est bon, continue. C'est l'autre. Oui. ما vraiment si وضع المعروف النار راش النار إلا قد سامو غلي أكيني البحر ما تشيزين كان يارانا هاد كمله سينا 63 نيغاون ديال قد زرب باللي كلو دايره سي لو بلو غران موفمون دي كولونيل لنا الا نديك سمو عنده ولا حاجه الا ديك كريم بن قاسم الا عمران الا نكويضنين ont été fracturés كساس انت فيش لغو من سنين تيبوا حسين عيد حمد يخدم une alliance avec بن بلا secrète يكرايد le FFS et le FFS il est علي مسيلي je sais que ça plaît pas à beaucoup de gens quand je dis ça mais je l'assume complètement. Et Ali Msili est un agent du régime algérien, est un agent du régime français. Et la suite, si vous avez les détails. Cela veut dire quoi? Cela veut dire qu'il faut tirer les enseignements. L'heure, c'est pareil. Saïd Saadi a déclaré une phrase historique à Tizi Ouzou, désormais en 89, et annoncé désormais le MCB est mort et le RCD est né. C'est une autre fracture dans notre histoire. Sur le Mac, il a dit vous n'avez pas le choix. Je répète et je pèse mes mots. Il a dit parce que خصي مثلا فرا ماشي داخل البخام يا خصي من داخل البخام وكيكون يتساطاكين داخل الا قتحملهم اش ما ديني غتحملهم ماشي لا نايفتي اوني توس دي ماشي لي بيزونورس داكي تعاوبنا في هذا الهضره ماشي ذو نجيفني بغي غتسوالم مي الا قتزرما دايلا نفعلون الساكيني خاص نسى ان باترون دان موفمون ديال الموفمون كابيلنا كي توتوريتير يدي السكن تو شاريس خاص يضر يكون الشغل إلا قد صبر مي شغل ما تفهم تصاوض مع المعروف نون و سي سا و سي لا ريجيم الجيريان عليك تزمن ديكنا سي جادارمينا ما كيخدم لنا الساكي دي سويرت ما تفهم المورسيلمون دي سوذرين غدا عنو نار سوذرين انا ناضي كان نار سوذرين فو تيري لي لسون لي زونسينيمون إلا قناوض المعروف نون تسوك الاخر خزرت مليح مقلس طري لوان بلو لوان كو سا الساكيني il faut écouter بوعزيزي لها فرحتي لها إلا قات الدوكلن بالسيف ما ولا نكون يتسدوكلن نكونوا كسارة الدوكلن هنا وساوي nous n'avons pas le choix on a besoin de tout le monde et encore نزمر نخاص l'effectif il y a des grandes batailles qui nous attendent le régime algérien ودا غيجي جيران سيوض المعروف لنا ماذا قال vous perdez votre énergie ديري ند واقي في لكا يوسد زي واقي صوب ندل درابو داكي c'est des symboliques certes mais visez les grands coups مقرانا visez انسب دزاين مقران كسنا غدل درابو ساكي c'est pas grave ça fait mal je suis d'accord mais ne perdez pas votre énergie sur ça اشي ميسي دكسن خدمنا c'est un coup خدمنا c'est pas grave mais on peut réparer ça les grands clubs Je prends des parallèles. Mais c'est une grande équipe de football, par exemple. Mais tu kiffes un grand match de championnat d'Afrique à l'extérieur. Comment tu l'as contre un petit club de la Coupe d'Algérie, dans la Coupe de Kabylie, dans le Boukhar. Donc, il pèse tous ces mots. L'histoire, la marche des peuples dans le monde. Les états qui discaraient. Les marzougis سبلان مدني وكنا نسيو دار المرغوفنا. ما سقير من الوقت نولان تسناغ ذا من نوغي ناس ذا بغيت ما داخل أزرمار وزرم. Et ben le pouvoir il a réussi. Il a réussi. هو ذويكي كتنادي يتقرا الوقتنا يتديبلاسي لا طونس اين الانتيري غنسمو كل من نوع نبخا ما ردي سيول ان ريسبونسابل بوليتيك كابيل à la division où on dit que les militants n'ont n'écoutez pas ça. Vous avez besoin d'écouter un grand jalonnement. Vous avez besoin d'édifier un État. Ne concentrez votre attention que sur ça. Le résultat. Chaque année, chaque génération chaque génération pendant longtemps, la guerre d'Algérie a duré 7 ans. Mais
Je suis désolé de vous dire que la guerre d'Algérie, القبائل خدمت 10 ans et plus, bientôt 11 ans. قريب 11 سنة. هادشي ما ونقرا هكاكي. En 62 القبائل جعلن ذاين اللي كريم بالقاسم لاعب بان فلس يعرف ربي موسو قبل اللي كريم بالقاسم وذن دي قيمنا كون موسنارا لي كولونيل اللي دي قيمن جعلن ذاين اكو وذا كون موسارا ايفيدامون جعلن استقلنت في فرنسا مي لي ريجيون نيرنتيدت في فرنسا فلاس سي فري مي لا كابيلي في ذا الكيرا بوندون 3 زون هي ثماتن وكيني ستومت. Pendant 3 ans, l'ANP, l'armée des frontières, Sinan garde des Mao à l'est, en Tunisie, les planqués de Tunisie et les planqués de Oujda, cheminade avec les armes lourdes, les pièces, ils cassent depuis 62. Ils s'acquittent en 65. شحال قرقزنا نغي نجادي المزينين نغانا سنو ذاك نوصل نغارة فرنسا نغانتنيني. N'oubliez pas ça. Il a une canaquerina. Ni غديش كاع ني جات رمينا سكار سودرين مناسين ديال المزيين حتى المزيين لنا. هني غنغاني المزيين 2001. N'oubliez pas ça. La guerre d'Algérie في فرنسا جايس نقفوس نسن لي زارابو يا دي فرونتيير لي كولون لي كولون يا راو بوصوف لي بوبخ لا يا كذ وراو القايد صالح غاردي ماو سي طريطر يخدم من فرنسا اون بو با لي كاليفي طريطر سي دي زيترونجي داير وكذا كيس جايس انت سالوت فرنسا 3 سكواسنين قنتينا تاقي قارناس الكيرا يا روا عربن د القبايل سقارن روح ندار سودرين سقسيت مثلا جو في فو سيتي ان سول اكزومبل فيفون اي ريال يمكن جي لوكازيون سيريون داك ودار كازام قران تقموت الجدود كيدي ساقي واضي تقموت الجديد صلا يحكوا دي لافي 6 ans à cette époque la ميدستيري لا ان بي سيركلي تسدر تنسن سكاسو صلا بياس سكاسو دار سبورتي مي قارن سبورتي تفغوا روح غار دينا سوالني ونكوالا لي زامباكت دي بال دينا صلا بياس كاسن إنك نكونين فرح نلعب ديال مشطاح 6 سكواسن 5 سكواسن جعلت في فرنسا فرحني مرة مساكي تلمي دغلي ديك السن لا ان بي مبلا لا ان بي شفوت فلاس سي لارمي دي فرونتيير يقولن سورة لارمي بوبولير ناسيونال الجيريان يجي لا سورة القايد صالح ساتات يجي لنا كل الجنرال حركيني مرة وهذا صاركوي وهذا يلول ذي وجده سانا كون كاوي الجيريان اتسب البيزن دينا امي هو الزين. N'oubliez jamais cela. Si vous voulez déchoir, Ivarani Nagui في قرانا, oubliez les détails داخل البخار. خاص ولا ما جون دو ماتش على انتي في اللون ارساكين تخن فياش نحواج الكل المزيننا. Gardez votre énergie. نحواج يكوني مرة خاص السيناريو ملتاس déjouer cela, dépasser ça. Je sais que c'est compliqué. Je sais qu'il y a eu ces hilaras. Je ne voudrais pas parler de nous. Qui nous ont traités de la même façon. Qu'on était des traîtres. Est-ce que pour autant Moussa ou Moussara? C'est pas grave. Parce qu'Arsemou Machid ou Nilandilma, qu'Arsemou il est à Moradia. Arsemou a Sandi Ben Aknoun, les renseignements algériens. C'est la Kabylie truffée de flics en civil qui خدمنا كل شيء على السينما ولا مي مرة. Donc, mais vraiment, c'est d'un état dépasser cela, dépasser. Là, maintenant, les symboliques. وراد مراد يتحمد سي باراي خزرتي توني لا يخدم قسم ديكرايا الشغله كاين ميسكابيلي سي اون انسولت سوبريم ارت قبايليس مي قرقم مي تاهي انا غيتعدى في وسط قبايليس يتعداو فلانا حناشي لا سيمبوليك دو لا جي اس كيسخنوا نسيت غاديين في عربيك سلبارا كان سندي مرافضنا كوكين يخدم سيدي باشا يخدم الدوله الجزائر يبقى هو كذا كاع ولا قاسنا شنا الدنيا ما نوغا نفسي ما تشالا وين كن ديك سن ضربوا شحال هكا تاع داين الدخان مي نو افون بوزوان دو نو كونسونطري سور ثيم قرانين si on veut jalonner un état il faut concentrer son énergie sur des techniques et l'édification d'un état. On doit réfléchir comment éviter le bain de sang de 2001. كان السمغار ماشي دار رقمات دا نوتر ماكيست الا قات نساكوي بالليك تيتكلي الشافيس ما يسمح سوا بعض الشيفان تيتكلي خلق لا تموسنيس ما الا ذن كذا خصيميس مي ne perdez pas votre temps sur ça. Moi j'ai envie d'écouter des gens راه دينين qu'est-ce qu'on peut mettre de concret وكنو تمتاتنا راه وراش pour rien encore une fois 63 نغا نغسن الارمي لا ان بي سنين غا
l'armée des frontières. 2001, l'armée de l'ANP, l'armée des frontières. Et 2017, je ne veux pas voir le de l'ANP. وإذا وراو نزرهوني لولدي وجدان وكذا قال لنا لا تيت دو ليتا هاكد وراو اللي باشا ام حمد ويحيى ام سيدي السعيد ام طرطاق وكذا كين يقسني ذا من النغض المخنغ سي سولا نوز انمي ابري خاص الا وقبالي قدان يدس il suffit de le débrancher خاص الا وقبالي خدم نيس ذا حالكينا ذا كلينا ذا باشا peu importe. Il suffit de les débrancher. Pour les débrancher, il a qu'à se dire en tant que militant. Ça se travaille. Quand je dis les anciens maquisards, contre la France, c'est des katiba, des petites structures. Par confiance, faites la même chose. Tu n'es pas obligé de faire le mac qui est à 10 km, à 40 km de toi. Fais avec ta cellule proche. Mais il faut avoir un esprit de décolonisation. Il faut avoir un esprit d'organisation, de cellules. Je sais que c'est le maître de même. Mais votre énergie, ne le perdez pas contre les autonomistes, indépendantistes. Vous êtes tous pareils. Vous êtes tous des indépendantistes sans le savoir. Parce qu'on a le dos mur à Zilna. On s'en fout de Chadini. L'essentiel d'Aqvaïli Gilla, l'ennemi ما سوى لا مذوين يزنو زوين عزلتت اما كنا يخدم السي المجيد حسين عيد حمد pendant l'organisation de l'OS il a été écarté mis en quarantaine les Laïmach les Ben Hamouda ذويضنين les berberistes السلام انا فاق ناس باللي كذا حركي c'est un arabo-musulman il était pour l'Algérie arabe وشاورنا في مزيغ faites-en la même chose mais سوى لا ميون داخل يخدع يكون il faut le mettre en quarantaine. Mais c'est pas la peine de perdre votre énergie à تنغم contre lui خاطر خصي من وين صاي يربح هذه قيمه دي تنزل يربح للطون يربح يكون بوليتيكمون يربح يكون ميليتيرمون حوايج راه ميم با دي خسر في اللون بوليس تمشتهم يراو سي بان بيردو داين خزر يكون بوليتيكمون يربح يكون ميليتيرمون حوايج راه ميم با دي خسر في اللون بوليس تمشتهم يراو. C'est pas peine perdue, d'ailleurs. Allô. Allô. On l'a perdu, hein. On a perdu tout le monde d'ailleurs. Ah, d'accord. Une petite pause musicale. C'est une coupure généralisée. C'était une très très belle intervention, Yohann Kamal, ouais. On va essayer de... La sagesse. Ouais. Un appel à la fraternité. Allez, on va faire un petit break musical, une petite pause musicale avec notre ami Ma Aguilera. On va faire un petit break musical, une petite pause musicale. It's like the Macy's Thanksgiving Day. Hired me from a one. سنة 54 خمسة ذي ثنين وستين تقول دثير قيتك غزني صغر الشعر ذي 80 ستفيتي ذي 9 سنين سيدي سوري وبحري القبايل كزكوين تفاشن غاوي غلي لما نفدل ذيكلي الصغير شمغي غدين المسير ثم سمتي ماشي قبايلي الناس تلقى المولود مازال غادي ما صغار مازال غادي ما صغار مازال ورزو زور الحنو ورين قبل رازقلو مازال غادي ما صغار
الزور غير صغير الربرة فاش حالي ويدي بابا يخدم البغيس يقعد في السمور ثقيل الرومان اللي ذويق اللي طبعا لهنك وكاليس مثلا في الدور نغلي يموت وايلو لدواكي ما زال دراويس ما سؤال لاش نبغي غني مزيان في مصورة مدين ماشي قبايلي الناس بدا المولود مازال غادي مازيغا مازال غادي مازيغا مازال ونصرو زورين كنو ورين قبل رازقلو مازال غادي مازيغا شدني بظلمي سبنا شريان تأدي بنور نتوخي عروس وارسة من غير زتوا ثوري من ويوغل نرثفي بدن جرني ظلي وسري السولة ناوي والفسل الديخي من صغير شنغي غليل مزيان ثم صورة مدين ماشي قبايلي الناس بدا المولود مازال غادي مازيغا مازال غادي مازيغا مازال ونصرو زور الكنو ورين قبل رازقلو مازال غادي مازيغا غادي الناس بدا المولود مازال غادي مازيغا مازال ونصرو زور كنو ورين قبل رازقلو مازال الناس بدا المولود مازال غادي مازيغا مازال غادي مازال ونصرو الدليل ورين قبل رازقلو مازال الزور مازال ديما جيغان صغر كما ثنا بوجمع القراو d'ailleurs qu'on salue pour son album voilà nouveauté pour ses 40 ans de carrière voilà نفلاس atas بوجمع القراو سينا غزولي ياسين الو كده ياسين ازول فلونه دلي ازول فلاي ازول فلاك اما كوكني ورا صافا ماكشي نيك ورا ولاش الحرس في اللون دينا دي فرنسا ولاش ماكرون تراكي donc Yacine Gouathiraten, donc Anne-Sophie Essek, bienvenue dans l'émission. Donc tu as écouté les uns et les autres, hein, l'analyse de Kamel Moussaoud, Oqbel Hamid, Oqbel Youssef. Donc Tamorli Nekaf إلا وين منسلي عمي ولا ضان ولا في الفيسبوك يقوى شويه ولا فين في ثوريث فين ندي ضرندي ثوريث
تورث مقرن je précise ماشي هورث موسى فوالا هكا شي طيرنا ذاك كي كنقرا tu fais partie du village, donc tu es du village, donc tu es témoin de ce qui s'est passé. C'est la. Voilà, c'est Elindé. Oui. Elindé Mensouli. Elle a quatre ans avec l'ancien comité. Le comité de village. Alors, il a le nouveau comité qui est déjà mis c'est un coup. المهم كاين البروبليم تدار ثيروكليا الور الكوميتي كيقلن تورا الدوله فهم لا فهمت زعما ابوليتيك كاين وني اللي كيدير البوليتيك وكيخدم الا ام بي ال ار سي دي لا فاس لي اسلاميست الا نوكا الور تزرا نادي لنا ريفردان ميو نوفريد زمرنا مسفاهمين في اللاس وكينو كلا ماك الور مسفاهمين فوق قرونا ياخذ من ديجا ديرانيو باسكو سبان ندي منزل لان ميم لي اسلاميست سبان ندي منزل نظرات لنا شاك فوا تصارك لا من تشتكين الكوميتي زعما يجيني الدرابو امكان نديك لا انا سي ان بوان استراتيجيك لا ندبرو دينا لاسوسياسيون لا سي ان كلوب دو فوت لا لي اسلاميست في طفان شتيان دان فلانا اسقار نكوني شاك فوا ملي بعد ناوي فانا دانفيتينا ونا ثلاثه يجيني ثنا الدرابو لا نبغى خمنا مونيمون ديال لي مجواد يجيني ثنا الدرابو شتي انا وكا كنا تصاوض هو القرن كنا نقارن سولي ديال الدرابو ماشي ديال لانه الدرابو القبيلي ركولي الور شي كمان كاين وبعد ولا نجان خاطر الا قادرين 80% زياد دارت فانتير كليه الا الماك ماشي الماك قبلنت الور علاش واحد توشين زران زمرنا راه توشين لان كان ديسيدينا كزعما واحد السنسو قارون سنه هذيك السنه كيسنا زران زمرنا هذيك السنه بعد يبود الوقت كويك عندها اسخ من البوليتيك فوق قارونا قارون استقسم في لان كاين استقسم في اللي وكذا الناس الا واحد في الليل اسمي دنو في الليل كيدو فانا يبواس هكا كيو لا جورني ديسيدين يتسوالن تليفوني ويرسيو ومن بعد راح واحد ولا السلام عليكم واحد في الليل يهضر السن يوفند بالله خمن لاريني هكا خمن الجماعه الخار الناس كاينين ماشي ديالنا ديسيدي وحدي ناس يكومبري يكونوا ذا على زمير مارس ديسيدي وحدهم ناس الور نخمث الجماعه كاين دنا عاد نخدم انما النفاده ذي قيمه النفاده ذي سواكس از كانوا بعد كنا نيد ناس مرمين انا كثر من ذاك ناس اوكي نروح من كنا مدن ماذا شو لوني خمن لارينيو افون خمن ان بون جروب ونديرو كل ما راني لا فلان بوينت ياك سكيرا بوين زران كونتر بوينتيد خمن دا بيبارين كارونتان نايل سيكونتان نكوني من نروحو ساهل الوقت نك الساعة واحد دوزر طون سكي ميسيليا ما نقيم ومن بعد لان واحد 30 جاني ذنا الور ديجا لافونس يبان كان بلي ما تسينو الفوت الو نهضر كل يوم كيدير نطاق نوني انا كاوليفي بلوكين لي بروجي انا كوني با كونتر كل يوم نستكتيوني ناس نخمي يقارن تدار في لقات الزرم ما لا ولاش لي بروجي ذا درت كي نقيم لي نقول ودنب واش ما كون قضي شارع ماشي لا فوطنا غير لقات الزرم في بولوك غلقت فلانو لا ميري لا ديرا لا ولايه هضر نو كي ليسونسي كي
بعد توصلنا الماكينه شغل زعما ناس ند الوالي اسنا قراو لي ديال بجوج سامان كوفرنمون الله واش هضر معاهم جو بونس با ناس داكي باسكو يعني الوالي كيسجل بساد في كيدريمان وما تخلص لي زامبو وما تخلص لي فينيت خما فريد كيقرا هنا شي فرحه ثمانيه وانا خمم كي فرحه ثمانيه كي خما فريد هو تفكس مليون 200 كي لي فينيت تخلص صوم كي خما فريد نعاود كيخدم اسيدي دري من النوع كذا كيف يعني تجيب بيساني تفكير من الواليه كيف المهم ومن بعد راه لكل حال كنت نظن بلي كل هناك فهم كنيس الا وانا لا ام بي ار مازال لي لاميري اسبرابار مكا دير بحال توريث الا ذاني وانا لا فلان اونتي ليكال بوليتيكو كخدم عندنا توريث ثاق نصران مي شو ذاني ثلاث ولا بارتو لان كيوكاذن المهم ومن بعد كوني سنين نهضر نوني هضروا نتفاهم ذا شو قلان انا كوني ذاني نهضر انا ما انت بلادي هضر دا شد هضر كيف شوف فير لافا ناس هكا كوني اوني ديموقراط ناس ما نفد فير لافا ناس ما نفد هذه سوا كاس يا با بروبليم اثني كيس اوني ديموقراط ناس دا شو لا قدر مثل هجا ناس خاص دي بلوكين ما يتوكس الدرابو كي دي بلوكين لي بروجي شغل ذاين فرد تلفايكين ونسام الدوله ناس الا قد زرهم 60 فيكتوار الماك ناس خاطر نوني زمروا ناس دي بلوكين نعرف كون نتفكر شويه يقول لي سي جوست بور كونتر كاري الماك وكي نخدم نكون ذاين ناس نكون جامع الناس داوق إذ قبالي دنت سير كونترار نكون نكر دنتنا في قبالي ناس جو بونس تطرش الور ناس لا سي كراف غداونو كيدخلوا شكار امن كنا نكونوا استخدم لكن شنو خاطر زرا برومي ناس ندير الشوال امبوسيبل كبور زعما سنخمن دي سيت توريستيك قلنا ثقيونو سي فاكيني باسكو بجينا تقريبا كيني نقدر ما كيتخمن هذا انكرويا بزاف او ميم طون يعني جبت ندافيو لا بيستا كيني ين بيبليوتيك صراحه كوني توريتك زهرنا ماشي ضربوني بلوك مسالي سوبوزو افوير كليا افوير الضربو افون ما كان شحال هيك لي زيستوار كيوك تقديمين نزرت بيان افون داير يكرد لونسيان كوميتيني تيموني الناس سيفو الناس راك ضربوك بلوكي الناس من لا نكون ديجا بلوكي شو عليك المهم ومن بعد نولي حارنا ضمن حارنا خاطر تسكيلنا في ليكيب نيت بوين طبعا كافتين الفوت ومن بعد رفد انتو كيفاش ننسون كا لي ديكالاج واحد 8 9 مدان دا شو نعرف كذا رفدنا راه واش نسمي بالين كذا ديفون ولا كان بلي الا قد يختار فوند راه الصوص اللي تبدا الصوص لا في المانيا يهضر دا حبيت السلاح ستوري كيقرا المانيا تشوف الى قارب المانيا انا كزرا ما كنونيوا ما كنفع نفرض نخسر انا كي ما قلت تكون وين انا كي كنونيوا انا كسيد انا هاد نكوس انا تام ديثاز كاع نوني اونطرطو كذا ما مسير بحال كذا بعد كاين ناس تسد علينا شي بروبوزي ونت محمد بلاد يا مع ناس الناس وليدي ناس كانوا محسوب انه فد دي تواكس مع شو ناس كينيا العقليه جو برافير اذكر سنين يغثورا تحوس ترس فهم كان ديكس ترس مزكا هيد ولا شي سي تو ميم طون انوالي ظهر اسم كان ديلي ماشي نكوني
نزمر عندنا وخر نضرب ويكي سي جوست بور راجل لي بروبليم كاع خاطر بصح طاسك شو عليك بلوكي وكي بصح بلوكي كلش مي الا كان زور ماشي هذا ماشي ضربوني بلوكي ترى بس كون فانت سبا سوا كوس دي بلوكي كلش كاين كيدينا بيرسونيلمون ولا عارف على البروبليم مي ترى بس كون فانت سبا سوا كوس شايف بدي طروش ومك شغل اللعبه لعبه نيسن المهم هناك انا سينا لما انا كي سوكس لما انا انك بعد تقدم مع ناس اني كم واحد في البلاد كاين كولي ذا سين نو انا كي تصب عارف فسي تصب النوني الفيلم غيتوير كلي ناس اوكي ما قول لي امي اورنوني نروح نتسن لابارني لا يسوز ما رضا تصل ميم باس اليوم فلاس سمبيويل دعني كل اسمي انا لا يشد ذا سول ويسار الخفض ذا وسار الور سي كومبليكي بعد وكون دورنا ندو فانا لكم كي تسلوك ودو فانا بعد الا ودي نطغر سي قرص في مونيكزم لا باركي ضايق سمنت نوني ماشي ستينا وانا سالك ولا عليك ولا هذا ولا خاطر زاو كتكون كارو لي دارت اسيني با كيستيون كيكا اش ذاك هذا اللي راك كازم ذاك لا باركي اسيني يربح يقول لك نخدم هو لاكرين خاطر يمير لانه كذن ماشي ستنا زعما روح حد يخدم ترا يسم نو صراحه ستنا لا ديمقراطيه راه فري امي كاين لاباس دينا نهضر انا صوني الديمقراطي وين بعد نخسر ندفع طاي نزمر يسهل الا سيني باكيستان دي سوساره بعد سؤالي انا ديجا كي تنترفيني انا سنه وليدي تقرنا عندها ماشي على الفصل ناس الا قام واحد الستاول كان ناس الا قارات سؤال كيران سي لا ندفع كنا تناض الجاري وناض ميسني وكذا مين وكذا خالي نو سي لا قان زوار في العقول ناس نفهم ضعف بروبليم كاين ناس ما سيدي ما نفدي لا هذه سوا هذه سوا سيدي ناس مين قنهضر ستاول لنا من بعد لا سويت وبغينا راه كوتوريس باسكو سي لا لا اسكاني سلاسكاني تو الموند دو فار انا كوليدي حاشونا كاينين لقد دور لي ضرب بول ماكسيموم ما ندنرك خامل النوع ما داون الولي كي الله توكسيون ديال في 2000 انا دير كاز مقران تيلاوين شغل صاحبي ولا انا كني يصب بالضرب وني غادي هنا الحال مليح يا غادي هنا الحال ضرني كوليدي الا قد دور ارس بوسن سولن اوث ده ندنرك خامن هكنا هدا راح الولي كان ندنرك خامن يتوكسي وندي ادي في 2000 تسنتولا عند شي دور ندي الدار او ميم طون الكوميتي شوفنا انا كيزان انا ما تمسخرن فلانا كي كاينين تقديون ديالي انك ذلك زعما قران لا فلان انك كاينين بيرسونيلمون اثير انسان كينيس انك 2 مينوت ثلاثه كان كان كيقول لي قرن جامي كم كتمسخرن فلانا غيبان كنا اثير انا راه 5 انا لا سالي دي مشاكل صارت 5 الا دعني ولا غربي ورث القران كان قولي كي دور على الدليل غربي ورث القران كان يقول لي ولا هذا اللي فيلاج نضال نكوني رانا السيبلا ناس نو بس فما زاد فشو ورث القران باسكو نكوني يمرن عندي سيتياز ساعه طاس لي ميليطون ميم طون ماشي ورث كان كاين واحد السن الا شحال الا انا الا يوسف يوفا سيفا اكسل لان كل ميليطون ثلاث نيدنا انا نكوني كنسول سولي ومن بعد نديسيدي نروح تدري النظام لا تدري انا راه السؤال تاع يمكن نسالي ذا الوقت كان في سيكسون وكذا الناس وكواني كنت انا كان
يا بروبليم كي كدي ضروري سينو خاطر كل يولي الطرايز 14 دعني النهارده نسالي ديال الاربون بعد ولا ملي شد ضرا لا بعد نحب ساكنين نزيتي ما كان يكمل ثلث 3 4 كي زرا بلي نسل ارثور لاني كذيك سواء ناض زعما راني بروبليم كيف راني قال انا سوي سي نورمال ما ماشي هذا بعد لاني كي دي هضر انا كاين انا كوليدي انا زاد ما يولي سين 3 ما يولي لي فيلاج سالي 14 جواكي معنا مشي دينا الكوميتي انك ما يولي دي تدير النظام انك نسالي انك يوكلوا تسيلارات السبلار الدوله لكن قارنا كان يكونوا يعني هاي بلا حاله مقلم كاتسطا Fermez Yacine, je te mets en attente, Seigneur Azul Yuva. الو Azul Yuva. نزول في لون ما دليل نزول في يوفا جوا وي يوفا نزول يوفا نزول في لون ياسين نزول في لون دليل نزول كويرة تيسلن نزول في لون c'est la première fois donc طب نيورا là on fait aller احنا زدي ياسين نزول يوفا هذا وصلت في الكرلاج لا عشاني ايش هيك قلنا كنت هذيك انا ديلا ترى بروحها وي انا كنت وصلت هذا الكرلاج نكون يوم وتيت توت لا جورني نشوف الكرلاج ماشي الكرلاج كنت غنسيب الدين في الكرلاج نوتيت سيف الدين وتيت ساعه ومن بعد ما ثايا ضبلي جا سيدو اسفل في الكرلاج يوفا دونك لا ما كاسكين دليل ولا سادنا دي سيارات ونولا رك واش يهضر ندير ثوبيرت والله ثورا مزرك سكي سي باسي دي لا فيل شحال لي مارشون شحال نلحق لا فيل ديريكت بوينا انا الكوميساريا D'accord, donc en fait il y a سلم هذا لا واش لاني لا فيل تو سلا بلي لا واش لاني لا فيل يافي لي جون يافي دي بروتيستاسيون اي تو بي on savait pas نقم داخلني c'est 9h30 jusqu'à 6h du soir donc on savait pas ce qui s'est passé des varra et tout mais نزرب بلي les militants قمان donc voilà voilà طفنا depuis 9h بوينا J'ai entendu parler de 500 arrestations. ما كاينش بوينا غير 3 يدنا كاينين كوام دا كوني نسوكو روحها ابري وفيغ الزهار وكذا ساكن تورا مصواف يدير في العيد مصواف لان داخل دونجين صاله كني يغال ما حكات بول في لاصال اللي نظن شغل توالينا دا سوادنا دا ماك سافا شغل اون سي شونجي دي سالوت ولا لاصال اللي نظن نكون خدمنا انتروغاتوار لوطر السال ابارشيت كان كيش من رشيد نفقدهم بعد ابري بوينا دونجين نوطر السال ولا خص دادا لا دونجين نوطر السال صبنا انا داك السر لاصال داتونت ندخل لي زومبرانت لي فوتو اي تو la salle d'attente nous fait des militants plus d'une 50aine de militants on s'arrête jouer pour faire Turkey d'empreinte et tout voilà on peut juste nord là nous des coups dans les commissariats dans chaque commissariat sur le farqan 20-30 militants enfin plus d'une centaine de militants hein, si ce n'est pas plus hein l'année dépend des informations après on connaît ils ont annoncé 500 le groupe au cours de la salle d'attente n'est بوينا غير البيري بوينا غير الكوميساريا البيري بوينا dans un sous-sol لكن genre une grande cave avec un مقرف une salle blanche كنيس شوردا بارساق دونك ابارا نقيم ديالنا نوثي تسيفدي فوالا ابارا يشمد شف ديفيزيونير هنبويرا يشمد يفادك جون يناس فوق دار فراياكي
الناس كشيني فوق دار برايا كيا ابري يروح داور راك يقرا شو دوز هذا كي سيدي استاذ مركوني امي ذاك كيا كليه على دي هضر شغل سترا يهضر شغل جو روغاردي دون سيزيون ميم طون شغل فوالا جو مسوي با ليسي فوالا دينا شاهدين فوالا ابريو على جون كان يهضر فيك دو جون كيني طيح يدا كوني كيني طيح يدي تو ابريو على دو جون كيني يشوف هذا دي ناس كون وفات سي با دي مارشون ماشي دي روحنا مارشين نسوي ذاك كي نشوفها ابري يبدا الزهار الناس يكشيني نشو نروح لهذا الزهار الناس صراحه هذا اللي حب بور لانديبوندونس دو لا كابيتي يفرستي دو كور فوالا راهي ناس انديبوندونس انديبوندونس يسوس ذاك كان يذكري ثاكني غالي ناس يطلع الفوق يسولي ذا سوني ومن بعد بريني ناس نكيني داني سوادا بريني ناس طلعهم الفوق ولا برسولينا هذا سونني نقيم ذي العلا الكوميساريه البيري قيمه وكذا الزهر دون زان كواكن دوفون اون بورت ابري لي جون نظن ادى نخمم دي سيرتيفيكا ميديكال بغينا الطبيب عندنا ابري نكوني نقيم الى غادي الدار يوندينا نبيري تو سي سامباتيزي لنا سي قاري الزهريه ودينا كي تساوي لا با دو بروبليم اي تو سي فريمون سامباتيزي فهمت ابري شغل الا دارنا نوطر دينا شاف ديفيزيونير ني روح يغول ساو الناس ديون ديال طالكي والكي ناس فوالا الناس زيد البرقه رويس اشاري يخدم يلسند وانا كني دي سامباتيزي نيتنا تصايدنا بيعيتو ولا شي قرا شراس نخمع يخلع باش كي دي سقسايدنا بيعيتو ابري الناس شراس نخمع كاين يولي انك عدي ثرا انك عدي خدمه ولا كون سيرتيفيكا ميديكال انك صب ولا كون ولا وسال بري نقيم نوتيت ديال السوسوني بري سي باسي الى يون مسكين بتاتا ستاندي بري سيف الى يحرك شي طوح مسكين يتقلق يطفي لونغواس يبدا يطاوش دا لا سيقار ثوران هذا فغار ثوران راه شغل يمتقل لو كذا لي بوليس نخي يتعسى لاصالني لا لا صاني لا انفيرون 35 كنيا 35 كني لا صاني فدا لان لي بوليسي عوسنا دي فراني دي فوا 2 دي فوا 3 دي فوا 4 سد ديجا ابرينا هاك وانا كني حاركين شطح مسكين ديال مخيس يطاوش داخل سيقارت ولاد فغاني كاينين يتويو على بري يكلمي ثاني قاليون البيري يلا باراشوت كان داني ايش مديون كان ستان سيفيل ايش مديون سيفيل طالكي والكي تويو ولا سيقار بولانا ماسترني يقال بولانا ماسترني ولا قشي هركن زين فينا المويسان غيطار ولا سي قريون الجن وانا سي قريو دي غيطار يسعى واقي ولينا ساليد انت جاد ماسترني فايسي لا وني حارك مسكين يولي ذا سوني ولا سي قريو دي غيطار ويغل غالين ديك سوساول كاثن سون بيتي مسكين يغال دير ولد داوسان اساسنا ستيريكونس انا ايسي دانترفوني نايسي ودي اركز شويه كان يحرك المخيسي تو يغال بركالبين سولي انت وانت يلسن سوا ابروغال ندع الجوني سينانيا ودي وكيس انا كيطار بوندا الجوني دا غالي ندير سارنتي داكسا بري نقيم دينا نقيم على لي زونفيرون نسانكوري دمي بونا غير الكوميساريا بونا رانا غنمد الكوميساريا ني مزورو باسكو كسنا لي تيليفون هنا كسنا لي بابيي نا تو نوغل الكوميساريا ني نرجع عندنا شحال نرجع داخل ترونسبورتينا شغل كيرا نحاشكم داخل الفورغوني لي بريزونيي تو ولاش نفس داخل ولاش عملنا دو فوا يصنع لي زالي روتور فريمون سيتي اون بوفي ميم با ريسبيري ياك ابري بونا نهضر على الكوميساريا ني سونطرال ندير نجي تليفون لي بابيي نقيم دينا دان استفدنا نادينا شويه سو لي زيسكاليي تاع دين سين يوني وان بور ريكوبيري لي تليفون لي بابيي تو يروح داغن يوان جو سي باسكو سي ان انسبكتور يروح دار الزهره سيقرا انت اروح واسمك يستقصى هيدا سيقال الزهره تو ذا يروح شت كان كذا يعني ضرد يغدا وراك يقارك شيني داني يسميك داني كاس اسمو تو بري داني دي بلا سي ولا سي الزهر ناس اروح تبايد جوست برين كيني بضا التوري وضرح عندها دار ريكوبيرا التليفونيو جوست روح دار ريكوبيرا التليفونيو ويدي سوى الزهر يوكني اظفر الزهر
كاين شما ديريكت رواندا دا ريكوبير لي تيليفوني ويتو شما كان يدير لي دو تيليفونينو ولا انك ديكودي ديال التليفون انك ديكودي ديال التليفون ديكودي اصل التليفونينو ابري il a juste fait il fallait photonner le maca il a fait semblant de voir et verrouiller هناك روح ناس نوي ديال الدوزيام تليفون فغاد ديريكت سكيفير ديال لي اسكاليون فغاد ديريكت وغالغار ميم بار رميدي سول الزهر ابري جا غير فاني دينا طاسي جا دينا ابري نكون نفقد يفادو كاوا يفادو كلشنا خي صوضان ابري نرجع شويه دي فراني نسول دي ورغاني نستقصد ودي التليفون ابري نبدا الدفريد من ياسي فاد تو الموند ابري شفت كان كيا يسود الزهر ينك فوالا هاني ينك الزضمان دنا فلنا ينك نفقد الزضمان فلنا سور بلاص ابري لما رشيد ينك الجوني دي داني هنا هناك نورمالمون في كاس هناك ثلا اون بوليسيا سيف كان قاع رشيد طابوش فلاس اي تو voilà après à la fin ils ont relâché tout le monde donc je salue tous les militants et فنساقي je salue ودي روحنا لا مارشي وكنا نيني ثوفيرت استقبالي voilà donc voilà c'est les marques c'est les militants qui travaillent pour la cause kabyle qui travaillent pour l'indépendance de la Kabylie voilà اما ديك مثلا يوسف اللي هضر مسكينه اما حميد اما وذي لنا كل ياسين دونك فوالا سي مون témoignage بوساغيون voilà Merci Yuva, merci pour toutes les informations. Puis voilà, on reconnaît l'acteur. Hein. Et par contre, Yuva aussi, je ne sais pas si tu as entendu. Yuva, c'est Augustin, je voulais juste te dire, Masset la peine égale, le Macanavad, il a demandé les témoignages. Je reçois mal parce que la connexion est la 4G, mais la catastrophe. Concernant le témoignage, Salut. Allô. Oui. Salut. Oui, c'est bon, vas-y. Par rapport à le témoignage que tu viens de faire, le Macanavad, il a appelé à ce qu'on lui envoie tous les témoignages par écrit. Pour qu'il les dépose. Bien parce que la connexion ah c'est dommage. J'espère que cela me donne une c'est super ouais t'as bien entendu Ayuva. Et ça nous a touché aussi largement. Oui voilà. De toute façon vous pouvez retrouver l'émission demain sur YouTube, on la publiera. Salut Ayuva Foussaoulini, merci pour ton témoignage. Et puis voilà, راح تعرفوا شي طاح. اطلق مطرح ذولا. Voilà. Normalement, Yacine, il est toujours avec nous. Yacine. Oui, Samia. Samia راح الشلايقي. هو il est parti à l'école. Oui, Yacine. Yacine Yuva. Voilà, donc ouais, bon, c'est un témoignage très intéressant, hein. Très émouvant. ولكن العرب بيد دليل justement كاين سلا التربيه ياسين من دليل سكوب سي سا جوستومون كيف ايوه c'est la censure رجليات يعقوشيني هذا دليل oui on va essayer Arjukan. سيما دي كوبي دليل ايوه نكمل كذا كملت كان ليميسيون كذا كملت merci à Foussaoulini merci pour ton appel, merci pour ton témoignage. Ah ouais, elle est à fond, c'est à fond. C'est à fond. Salut à Yuva, Rémi Ednak, reste à l'écoute. Ouais, il m'entend pas. Oui, apparemment, ils nous entendent mal. Moi aussi, pareil, c'est le malin. J'ai un problème avec mon micro.
Le problème, le micro d'Ali Khan, le micro il y a un problème. Allô? Non, on les a perdus les deux. Donc, ah bah oui, c'est là. C'est la vie, ils ont pas d'ailleurs. Oh oui, j'ai un petit problème. Bon, c'est pas grave. Allez, on va les reprendre une petite pause musicale. Adnoral à la Roland. Allez, toujours. Oujima. أجل une reprise de Slimane Azam. يا فروخي في الناس الشجاعة في مرث الأمور عندي فيك نوبس وغاسل الخبار تمور يا فروخي في الناس الشجاعة في مرث الأمور عندي فيك نوبس وغاسل الخبار تمور أكشق روح قفلة أو ضرب سليماني ناس والسنين ناس ركام عندك المطلل والناس أكشق روح قفلة أو ضرب سليماني ناس والسنين ناس ركام عندك المطلل والناس حزن القفايل مرة يجي يسمعي ناس صغيرة تسرق دينا ورثنا تتسوس خلكينا سايا فروخي في الناس أكشجع غثم ورث الموت عدي ليتك نواس ناس ناس وثموت يا فروخي في الناس أكشجع غثم ورث الموت عدي ليتك نواس وغاسل الخبار تموت نسلت زيراقينا في سواد دود السنة تقريبا دور نصغي ما ذي العبد نغد النفع نسلت زيراقينا في سواد دود السنة تقريبا دور نصغي ما ذي العبد نغد النفع الحب منك يضلي أثناء آخرنا وسام معنا جالس تسي استعاود المشريا هيا فروخي في الناس Voilà, نجزم نجزم تاع واش تاقين نبوج معاك là une très très belle chanson Augustin. On a récupéré Yacine normalement fin d'aki Yacine Yacine on a perdu. Allô Azoulad Dalil. Ah Slimane. Allô Slimane. Est-ce qu'on peut sauter accélère Slimane, je t'entends. Slimane. Allô Oui. On n'entend pas bien. Sinon, Azouli Abdenour. Allô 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 Abdenour. Allô Allô, oui, Dali, bonsoir. Azouli Abdenour. Azul Flak Dali. Azul Flak, ورا شنو يقول لي؟ Azul Flak. Abdenour Sivorni. امشي للدالي صافا صافا كشيني اقلا صافا با كيفاش تفهمت ثويرت ابارامون بون كاين ازغام يتصاد بيان دالي وي باسكو سا كوب وقيله يتصاد شي داكور جو فو جوست راكونتي ان بتي بو هذا شويه ضران ونكوني بون نديماري سياكيا في 3 الصباح سياكي سيفورني 4 يدنا زاد سي دو جامي في زرات سي تيزي لا 4 زاش هادي باراج راه لوتيل ناسي مني لا رونطري من بويرا شحال نوفي باراج وقيله 6 زاد شحال سميتنا لا جوندرمري
زعما يديني كل باراج يسعى 15 لي فيكول انكرويابل. زاد فاش حال ثاقي من هذا نكون من بون 4 دمي زعما يدينا 15 كل باراج 15 لي فيكول نبض باش نكشف تو فيروس فيريفيكاسيون 5 دو ماتان الذين لوتيل ناسي من هنا ذاك سونتر فيل على فوينا نظرنا خطيهم ديري اننا شو ماشي كدو السمكه كاش تخدم 5 دو ماتان الانسان نخدم اون برون لو بتي ديجوني نروح رصطيف العلمه انا هاد نغلي ليستر كيقرا اذا شو تخدم في كثير لي ديبلوم المهم نخدم انا المهم ابري نروح نخدم نقيم دون كافيتيريا اي تو. المهم ابري فوالا فير 8:30 كني كومونسا نصبوا سميتها لونيفرسيتي مسقارن ابري من لدينا كدو 4 كولي 4 ميش لي المهم لي مينيتون القهوه ابري كومونسا نتسمعن فلانا باسكو تاكم ميشت سي تقرا سي مال اورغانيزي شو ماذا شو راشني توفيرت شغل ماشي انا الدنيا اللي كانت تقرا في لسنا شو ايتو مي ديالنا راه شغل ذنيتني ذات وخام يتسلا نورمالمون ذنيتني سميتها رانا فينا وبعد نكون ياس نكمل الطاس يروح سيدي باش تدير باللي دايرين واحد 3000 بيرسون باسكو الطاس يديفنا راه باللي روحنا رضينا يتسلا مي الطاس يروح زعما هكذا الطاس نكون نجا لنا في الحاجه يدزلو بون معليش ابري كومونسا نتفق تسمان فلان دينا لا تيراسي لا كافيتيريا بلدي ما قدف لي عطينيك عطيني لا كارت تاعك ومن في كاس لا كارتينو ماشي قرط تبعني ناس وين نتبعك ناس اخويا ناس ما تخلينيش نشرب قهوه باسكو كاين تسطى القهوه ناس علاه كاش نهار ديرونجيتك ناس ودي ليسموا تسال القهوه يعني ليسموا ترونكيل يكون ابري ستان جونتي على كل حال بيري ستان جونتي يعني با ميشون هضرك لهم داك الشيء سارس لا كارتينس ولا نستحب ابري كومونسا نتسمع ديسبيرسي من بعد ابري نروح رافور نلحق فريمون دايره الشكره مليح هذا الشكره مليح رافور فريمون شبحند زريره ما كيتفهم هذا ذو فيروت ان كروند مارش تزرنا على يومين غرب بلي هذا فانشتني قدنيت ثمدي ذاك فريمون داير راه هذا كوم بيبي نلحادي نسوها من عيا نسو فقد كلش ثنميرث هي يوني ديال السنه الساقين ما تلاوين ما دير كازان يدوس لا ثانمير في السن باقي كزمر هاون دين هاج ماد عليه ثانمير في كوار الشقي دينا نكو ذا من الذين اثنين شو قال ني تسلا فوالا ثانمير عبد الله pour ton témoignage merci tas قميدنا merci beaucoup merci beaucoup قميدنا رست ليكوت ولاش لا سدالي ثاني مالتي كيما قلينا صغاده والله مالك على اللي واش دار انه شنو داكور اوكي très bientôt merci voilà Abdelnour Sivourni bon voilà apparemment ils n'ont pas été tendres avec les militants bon Rafour ça m'étonne pas Rafour c'est l'un des bastions de la Kabylie ils ont vraiment une jeunesse formidable. Moi, je les ai rencontrés à plusieurs reprises. C'est vrai que c'est des jeunes. Ils ont le sang chaud. Donc, d'après notre frère Rolden, ils ont réussi une marche à Rafour. Ils ont fait une grande marche à Rafour. Non, des Rafour, super. Les Rafour, ils peuvent rien faire. Les Rafour, c'est après Mayo, juste avant Sharfa. Le gate, ils peuvent rien faire. Et puis la jeunesse là-bas, elle est acquise au combat, c'est clair. Donc Rafour, il suffit de fermer la route, c'est bon, tu fais ta marche. Il y a une route. C'est vrai, si tu fermes la route, c'est terminé. La route nationale. Voilà. Alors on va essayer de récupérer ce qu'on a perdu. On en a perdu pas mal.